küsimus , et siis kasutage seda võimalust , samamoodi võib seda chati siin kasutada , mis on samamoodi , saate rääkida kõigiga või siis kellegiga personaalselt . et kasutage siis neid võimalusi ja nagu meil kavas või ajakavas oli plaanis , siis ennem kui ma annan kõigile teile sõna , räägiksin ma ise , mis siis Progetiigris viimasel poolel aastal on toimunud ja mis on siis sügisel järgmine poolaasta , siis teine poolaasta plaanis . Et kõigepealt räägikski koolitustest , et esimesel poolaastal on toimunud 37 koolitust ja lõpetanud on 497 õpetajat . et üpriski tubli number , võrreldes eelmise aastaga on see ikkagi ligi 30-40% tõusnud . Kindlasti oma osa on sellest andnud ka uued koolitused , mis on valminud . Ma olen siia mõned nüüd ka välja toonud , need uued koolitused on osaliselt juba ka kalendris , sügiskalendris . Tasub minna juba ennast kirja panema . Kui mõni näed siin minust siin Sumo robot ja Raspberry Pi veel ei ole kalendris , aga kindlasti lähiajal Katrin Kiilasta , kes siis sellega tegeleb , paneb nende koolituste toimumise ajad ka kalendrisse kirja . ja kindlasti , mis nüüd puudutab teid kui võrgustikku ja maakondlikke koolitusi , et kogu koolitusportfell on samamoodi koolituste HITSA lehe peal üleval , kõiki neid koolitusi , mis nüüd on uued , mis on valminud , kui ka eelmised ja kui ka muudetud õppematerjalide põhjal tehtavad koolitused , nende põhjal te saate oma maakonda võrgustiku rahade eest sisse siis tellida sisekoolitusi , et kindlasti kasutage seda võimalust . ja õppematerjalidest , et veebruar-märts meil toimus õppematerjalide hange . Selle hanke raames tuli meil 17 taotlust või taotlusprojekti , millest siis 6 me valisime välja ja lisaks sellele me uuendasime 3 õppematerjali . esimene neist siin kohe Lego V2, et esimese 1.0 komplekti peal 2.0 komplekti peale üleminek . Miks , kuna see teine komplekt toetab rohkem õppekava ja rohkem sellist õppesisuga lõimimise võimalusi . ja lisaks veel EV3 materjalid , mis siis nüüd rohkem suunatud füüsika , matemaatika ja tehnoloogia õppes kasutamisesse . kõik vanad materjalid on samamoodi üleval koolielu portaalis , need on siis lihtsalt täiendavalt nagu lisaks tehtud juba spetsialiseerunud rohkem ainepõhisemaks . ja uutest õppematerjalidest on juba valmis selliste tarkade elektrooniliste vidinate õppematerjalid nagu Makey Little Bits , Philipsu , Peabot , Osobot , Edison . eraldi tervepäevane koolitus on Meet Edisonide kohta ja eraldi päevane koolitus on ka Makey kasutamine lasteaias . ja sügiseks veel valmivad siis Raspberry Pi-d ja lisamoodulid . Arduino roboti ehitamine ja Sumo robotite ehitamise õppematerjalid , et selline pagas siis on veel tulemas . siis taotlusvoorust , et eelmine nädal , oli vist eelmine nädal , et andsin teada tulemustest . Kokku siis esitati 237 taotlust , 239 taotlust 237-st haridusasutusest . Toetust sai siis 129 . Oli päris tihe rebelemine nagu meie poolt ka , kuna noh , pott on meil ju teada ja ees ja tegelikult kõik need taotlused ületasid meil kolmekordselt meie eelarvelised võimalused , mistõttu me ka mõndadele andsime osalist toetust , ehk siis me ei saanud 100% toetada kõikide seadmete ostu . et vaatame praegu , ma korjan kokku hinnapakkumised nende puhul , kes siis said osalist toetust , et saaks siis lepingusse võimalikult täpse protsendi arvutuse teha , sest et kui sealt tekivad mingid käärid pärast , siis tuleb hakata jääki tagasi kandma ja see on tunduvalt
ebameeldivam protsess kui praegu kohe lepingusse õige summa kirja panna. Taotlusvoore see aasta rohkem ei tule, sest me kogu raha jagasime ära. Et järgmine taotlusvoor tuleb järgmine aasta. Et tuleb siis kannatada nendel, kes siis seekord ei saanud ja jäid ilma. Õpilaskonkurss. Et õpilaskonkursil esitati meile 175 tööd see aasta, ja millest finaali siis pääses peaaegu et enamus. Ja miks see nii oli, et meil oli palju kategooriaid, 8 kategooriat kokku. Ja sellepärast, kuna nad jaotusid seal kategooriate lõikes suht niimoodi hajusalt ära, siis peaaegu, et kõikides kategooriates said peaaegu enamus edasi finaali. Et jah, läks nõndaks, et ma tegelikult ise ootasin suuremat, ta on tegelikult vähem töid, kui oli eelmine aasta Progetiigri konkursil, ehk siis see, mis oli jaanuarikuus finaalis, et esitati üle 200 töö ainult Progetiigrisse, et seekord oli ju lahe asi ja Progetiiger koos, et noh, et siin tuleb meil nüüd endal peeglisse vaadata, et mis põhjusel see number meil nii kesiseks see kord jäi. Aga tegelikult meil on, noh, me oleme juba ühteissi mõlgutanud ja mõelnud, et mis siis saab järgmine aasta või nii-öelda järgmise õpilaskonkursiga, et mitte enam teha teda sellises formaadis ja selle asemel, et teha oktoobris eelvoore, teha ja toetada pigem laste laagrite korraldamist koolides, just siis selles samas erinevate vahendite vidinate peale võiks olla sellised maakondlikud ühepäevased laagrid, kus lastele siis õpetatakse erinevaid keskkondi, vahendeid, programme, toetamaks siis seda, mida nad hakkavad esitama õpilaskonkursile. Ja õpilaskonkursi osas ka me oleme mõelnud, et mitte enam teha sellist konkreetselt kategooriate lõikes võistlust, vaid teha tehnoloogia näitust, millel oleks üks konkreetne teema, aga see vahend, millega nad seal õpilaskonkursil osalevad, on õpilaste enda valida, aga ta peab jääma selle, no meil ei ole teemat veel paigas, aga ta peab jääma selle teema keskseks, aga ta on pigem loovtöö või projekti tegemine mingi probleemi lahendamisele, milleks siis kõigil on võimalik tulla tehnoloogia päeval, tõenäoliselt siis kas aprillis või mais näitama, ehk siis osalema seal tehnoloogia näitusel, ja see hindamine enam ei ole selline kaheetappiline, nagu ta seni on olnud, et kõigepealt eelhindamine kuskil eelvoorudes ja siis lisaks lõpuhindamine, vaid hinnataksegi juba siis koha peal seda tehnoloogia näituse ajal neid töid ja seal juba siis žürii valib välja parimad loovtööd. Et selline mõte oli. Natuke teissugune, natuke kergendab meie tööd, võib-olla natuke kergendab ka maakondlike võrgustike tööd selle eelvooru korraldamise osas, kuigi noh, ma ütlen, et need laagrid võivad ka olla niimoodi, et ühes koolis võivad erinevad õpetajad korraldada lihtsalt selliseid kas siis päeva või tund, paari, kolme, nelja tunnilisi teema nagu päevi või sellised, noh, olgu, et täna valime mingi mobiiliäppide tegemise laager, eks ole, ja siis oma kooli lapsed, et miks mitte võib-olla ka veel kõrvalkooli lapsed võivad tulla ja osaleda ja kindlasti läbi võrgustiku me toetaksime siis neid kulusid, mis sellega nagu kaasnaksid ja vaadata, et võib-olla saab ka kuidagi toetada töötasu osas ka siis seda õpetajat, kes seda läbi viib. Et noh, me ei ole veel seda nii läbi arutanud, aga noh, ühesõnaga sellised mõtted, et pärast, kui meil on siin see ajakavas arutelu koht, et siis te võite siin kaasa mõelda ja rääkida, et kuidas see mõte teile nagu tundub, kas teie oleksite valmis oma maakonnas sellised laagrid korraldama ja just selle toetusega siis, et lastel tekiks mingisugune vahendite, keskkondade ja programmide teadmus, et mida ta saab kasutada oma loovtööprojektide tegemisel. Vaat selline mõte. Ma vahepeal vaatan, ega siin keegi ei ole. Triinu, ma panen su vahepeal presenteriks. Nii. Mis siis sügisel toimub? Noh, ennem natuke sügist juba teada, ma olen see mitu korda välja üüdnud, 26-27 august on siit Progetiigri suvekool. Kohaks olen valinud seekord siis Olustvere teeninduse maamajanduskool. Ma loodan, et see kõigile sobib, et ei ole seekord enam Haapsalus.
kava me täna õhtupoole seminari lõpus arutaks teiega, et mul mingid mõtted on, need on kavva ka kirja pandud, aga kindlasti kuna see on ikkagi teile mõeldud seminar, et ma tahan, et te saaksite sõna sekka sinna öelda ja võib-olla teil on tekivad omal hoopis mingid muud tahtmised ja soovid, mis seal suvekoolis võiks siis juhtuda ja toimuda. Lisaks sellele toimub 15-23 oktoober Code Week. See on kus juures samal ajal, kui toimuvad, peaks toimuma lastelaagrid. Siin on üks, sellel on ka põhjus. Siis saab jälle ühed asjad ühildada, et kõik need laagrid saab rõõmsalt panna Code Weeki eventiks kirja. Ja siis on jälle ka selles osas linnuke kirjas, et olete ka Code Weeki korraldaja. Et siin saab need kaks asja kenasti ühildada. Eelmine aasta meil oli 84 üritust toimus, mis on väga super hästi võrreldes siin teiste naaberriikidega, nii et me oleme selles osas väga edukad. Ja ITSA siis korraldab seda juba sellel aastal kolmandat korda. Lisaks toimub 26. oktoober IKT konverents Tallinna Reaalkoolis, mis on nüüdseks juba 11. korda. Seal on ka väga mitmeid tehnoloogia ja haridusega seotuvaid teemasid sees ja kuna ta ei ole enam Tallinna keskne üritus, siis kõik on siin oodatud, kes vähegi saab, ta toimub siis kooli vaheajal nagu tavaliselt. Lisaks sügisel valmib ProgeTiigri digitaalne töövahendite veebikogumik, millest me põgusalt rääkisime ka selle aasta või eelmise aasta suvekoolis või oli see talvekoolis. Et Birgi siis vastutab sisu eest ja Marko Puusaar vastutab veebilahenduse eest ja tegelikult nüüd hiljemalt oktoobriks peaks kogumik meil valmis olema ja sellele siis tegelikult peaks ka järgnema, kuidas öelda siis, reklaamimistuur. Et me peame siis selle veebikogumiku natukene reklaamima ja selleks me tõenäoliselt peame natuke ringi sõitma Eestimaal ja ühildame võib-olla siis tõesti mõndade teiste sellise infopäevade või digitundidega, et saada sellele töövahendite keskkonnale siis kuidas öelda tuul sappa, et seda hakataks kasutama. Mida rohkem kasutab, siis seda parem. Nii. Lisaks siis hea uudis ka teile kindlasti, et oktoober-november on plaan läbi viia ProgeTiigri koolitajate hange. Me ei ole veel jõudnud nii kaugel, et need tingimused ja kõik läbi mõelda meie ootus oleks, et rohkem õpetajaid oleks meil koolitamas tehnoloogiahariduse valdkonnas. Praegu on meil need koolitajaid vähe. Ainuke, kes meil siin robootika peal praegu ringi jookseb, on Jaanika, aga no Jaanika jõudlus jääb ka siin väikseks, et me pigem nagu, ja mõnes mõttes on see ka ministeeriumi ootus, et see hange tehtaks, et me saaksime sinna ProgeTiigri koolitajate ringi rohkem tegijaid, kes oleks valmis siis panustama ka ise õpetamisesse. Loomulikult sellega kaasneb ka koolitaja töötasu, nagu ikka meil hitsas, et see ei ole tasuta töö. Ja kui me selle hanke läbi viime, siis võitjatega sõlmitakse seal niimoodi aastased lepingud, et kindlasti kui teil on huvi ja soovi, siis ma soovitan teil ka kindlasti osaleda. Aga selle kohta siis septembris rohkem infot, et kui me oleme täpselt tingimused paika saanud. Ja Robotex, mida enamus teist ka kindlasti teab, 2.–4. detsember. Praegu on Robotexiga niimoodi, et HITSA ütles kaaskorraldaja rollist ära, kuna aga Tartu Ülikool ütles ära, aga praegu käivad läbirääkimised seda põhjusel, et ta muutis oma nime TTÜ Robotexiks ja HITSA ei saa olla TTÜ Robotexi korraldaja ja Tartu Ülikool ei saa olla TTÜ Robotexi korraldaja, et nad jääksid sinna varju. Et siis praegu käib igatahes rektoraadi tasandil vestlus teemal, et kas nad siis loobuvad selles mõttes seda nime TTÜ-d siia ette panna. Kui nad sellest loobuvad, siis ei ole ka meil mingi probleemel olla kaaskorraldaja, aga noh, nii või naapidi ta ei mõjuta meid suuremas osas kui see, et kas me nüüd seal oleme kaaskorraldaja või mitte, kohale me sinna läheme ikka, töötube me teeme seal ikka, esindatud me oleme seal ikka, et lihtsalt küsimus ongi, et jah, ühes sõnas päeva lõpuks, et selline plaan. Ja
lisaks ma viskasin siia ka ühe Google Docsi lingi , kes tahab , see ei ole kohustus , ärge saage valesti aru , Itsas on laos väga palju tehnoloogilisi vidinaid alles , et nii uusi kui ka kasutatud , mida on võimalik ära osta , kui kellelgi on soovi isiklikult kooli , lasteaeda , kuhu iganes , siis hinnad ja kogused ja kõik on seal lingi taga olemas , võite sinnasamasse kirjutada , kes soovib , ma võtan teiega ühendust . et selles osas ma arvan , et te saate seda siit kõik , ma ei hakka seda praegu lahti linkima tegema , et te saate selle siit kõik ise lahti klõpsata , kui teil huvi on . ja ka see on minu poolt kõik . minu kontakte teate juba , nii et võite mulle kirjutada , joonistada , kui tekib veel küsimusi . nii , aga kui kohe on küsimusi , siis küsige . mina tahan testida , kas ma olen kuulda . sina oled paremini kuulda kui enne  mis iganes imet sa tegid vahetasin arvutit . no vot siis , aga mina nüüd katkestan oma slaidide sharing u siit ära . Birgi , sa pidid olema esimene , ma tean , on ju , aga mulle kirjutas Sirje Kautser Raplamaalt ja väga palus , et ta saaks esimesena sõna , kuna ta peab minema ühele kohtumisele ja ta hea meelega räägiks enne , kui sul selle vastu midagi ei ole . no mina lahkun punkt kell 15:00 , minul ei ole aega kauem olla , et kui ta räägib ruttu , siis sobib ikka . 17:00 , sa tahtsid öelda ? 17:00 , jah . ja mitte 15:00 , see on juba ammu läinud . nii , aga Sirje , kas sa siis võtad sõna ? tere , võtan ikka . kas te kuulete ? kas ma olen ? ja kuulet? Mina kuulen , kas teised no, ? kuuleme . on teised ka . ahah , Birgi juba ütles . no tervitused Raplamaalt . ma annan siis ülevaate sellest , mis Raplamaal toimus ja me võtsime endale väga vähe ülesandeid , kuna see oli meie esimene aasta , siis lubatust tegime ära Lego Viidu robootikapäeva algklassi õpetajatele . kutseõppepäevale saadeti Raplamaa üldhariduskoolidele , osales 5 õpetajat Alukoolist ja 1 õpetaja siis Juurukoolist . ja läks hästi , kuna sai tutvustatud Lego Viidu robotikomplekte ning osalejad panid ka ise näpud külge , käisin ise ka seal kohapeal seal ruumis , et õpetajad olid kõik väga õhinapõhised . siis 2. detsembril see maakondlik progetiigri eelvoor jäi meil ära , kuna osalejaid oli ainult Rapla Ühisgümnaasiumist ja me liitusime Tallinna omadega . jaanuari esimesele poolele me planeerisime FLL meeskondade kohtumise , aga kuna Raplamaal olime ainuke osalev kool meie andmetel , siis ei saanud kohtumist organiseerida . Rapla Vesiroosi gümnaasiumi robootikud on huvitatud osalemisest järgmisel aastal , seega saab tegevuse plaani võtta järgmisel hooajal . siis me planeerisime jaanuari lõppu väiksematele robootika töötoad ja suurematele mobiilirakenduse loomise ja Rapla Ühisgümnaasiumis , see jäi meile ära ja ilmselt jäi see ära sellepärast , et Rüüg osales selles suures projektis , mis iganes see nimi oli , Mari-Liis ? Ühesõnaga , et ma tean , et Kadri , kes on meie partner , oli tohutult ülekoormatud ajaga , nii et tal ei olnud võimalik seda teha , see sattus sinna kevadvaheajale välja . siis aprilli 3. nädalal me planeerisime robootika rööprügamise päeva . see toimus meil tegelikult juunis sellise nime all nagu Rööprähkle nutikalt tegevuse nime all ja külas oli meil Angela koos oma innokaga , kes viis läbi meie õppepäeva 1.–6. klassi õpilastele ja tegelikult oli meil promotud seda ka nii , et kohal need lapsevanemad saaksid osaleda , kuid osalejaid kahjuks neist ei olnud . siis mis hästi läks , me ise arvame , et see Lego Viidu robootikapäev läks Raplamaa kohta päris hästi , sest tegelikult sellist nagu meeskonna koostööd meil veel ei ole kujunenud . siis see Rööprähkle nutikalt , see innoka robootikapäev oli ka meil väga vahva . kitsaskohtadeks jääb hetkel selle esimese aasta raames võime öelda , et suurimaks kitsaskohaks on aja planeerimine . ma tean , et see on juba kulunud teema , aga tegelikult näiteks mina koolijuhina enam kindlasti ei saa olla see võrgustiku nii-öelda juht siin kohapeal ,
sest lihtsalt liiga palju on valdkondi. Et Mari on see, kes on nõus olema järgmisel aastal selline nagu tähtsam info edastaja ja vastuvõtja. Mari ise kirjutas mulle, et väga keeruline on leida seda ühist aega, et kohtuda ka teistega. Hetkel ma tunnen, et meil on hästi see, et Rapla Vesiroosis töötab ka minu infojuht ja minu haridustehnoloog töötab Hagudis, siis mulle tundub, et meie inimeste kaudu info nagu levib laiali ja õpetajalt õpetajale, nii et me loodame nagu seda võrgustiku järgmisel aastal nagu suurendada. Siis järgmise aasta plaanideks on meil, et suurendada meil endal siin nende IKT-alaste huviringide hulka, et mõttes on pakkuda programmeerimist nagu Scratchi ja Pythoni keeles. Siis kui Raplamaal lisandub meeskond FLL-ile, siis kindlasti nendega kohtumisi läbi viia, hetkel me kohtume ise endaga. Siis me tahame külastada innokat. Võrgustike liikmete poole pöördujad ei ole olnud ja meie ise ei olnud ajatõttu ka väga aktiivsed promajad. Proovime uuel aastal lõimid rohkem tegevusi maakonna tasandil nii, et me ise viime läbi ja veel rohkem promome seda, et tulge meile esialgu külla, et me ise nagu väljapoole neid üritusi teha lihtsalt ei jõua. Siis infoliikumise aktiviseerimine panime omale siia kolme hüüumärgiga. Mulle väga meeldis Marilis see mõte, et selle konkursside osas, et see võrgustiku koolituse tellimise teema, aga see lastele see laagri korraldamine, et see innokas näitas, et see toimiks paremini kui, noh, eriti kui ei ole majas sees väga sellist IKT, noh, kuidas ma ütlen, õppekava põhiselt nagu sellist tundi, siis on see kindlasti väga hea abimees selleks, et õpetada lapsi ja siis nemad hakkavad nii-öelda õpetajaid õpetama. Et õpetajad näevad koha peal ka seda. Aga see oleks Raplama poolt praegu kõik. Kuule väga hästi. Et kas te jõudsite muidu mingit kaardistust või midagi sellist ka veel teha? Ei jõudnud, praegu ei jõudnud. Ma kindlasti nagu soovitaks seda teha, et kas siis kasutada seda vormi, mis me siin Pirgiga koostasime või teha mingi oma vorm, et lihtsalt ülevaate tegemiseks ka, et no, mis seisus nagu Raplama seda asjad on. Ma tean seda, just. Et Mari tegi ühe tagasiside küsitluse just selle robootika päeva kohta, mis ta siin Lego Viidu raames läbi viis ja tal on osalejate tagasiside täiesti kogutud Strobolli selle vahendiga. Ja kindlasti me kasutame teie poolt tehtud seda kaardistamise teemat ka. No väga hea. Aitäh sulle, Sirje. Meil on Mariga olnud sellel aastal väga keeruline, kuna meil õppele juhatajat enam ei ole ja me oleme jaganud tema ameti kohta, et me oleme hetkel ise õppimise faasis ajaplaneerimises. Aga me oleme järgmisel aastal, püüame olla tublimad. Selge, aitäh sulle, Sirje. Sa tuled pärast tagasi. Ja teeme nii. Ja ma hetkel jään ka kuni kella viieni. Väga hea. Nii, Pirgi, ma saan aru, et sul on kiire ja ma saan aru, et Rain visatakse koolimajast välja varsti. Jaa, aga ma ei oska, kuidas ma siin neid share dokument või? Jaa, sul on nüüd valida, et kas sa share'id dokumenti või sa share'id oma desktopi. Ei, ma tahan dokumenti. Nii. Siis share'i ja vali sealt enda dokumenti. Mis sa tahtsid öelda, et see Word ei toiminud, eks ole, jah? Ei. No see just mul on. Okei, ma teen, et ei saa teha, on jah. Jaa, saad ikka. Nii, teeme siis kohe selle ekspordi ära. Noh. Jaa, arvuti ja tööd hästi mul teise päev. Nii. Pablis. Kõik kinni. Ja võtame share dokument, browser. Need testimisideene korraldad. Istasin üksinda reedel täies uhkuses, näed, tuleb. Mina olin Jaapanis ja mina tulin täpselt 16-15 sitte. Nii, nüüd ta konverdib. Nii, viskas ära. Väga hea. No, ma ei tea, kas te siin midagi nüüd näete lugeda. Ribu kirjas on. All on zoomimisvõimalused, kes ei näe lugeda. Jah.
keegi liigutab siin. Ühesõnaga, meil oli siis, mis on huvitav, on see, et ITSA toimib nagu aasta aruande vormis, et algab nagu jaanuarist, no siis kool toimib nagu septembrist, eks ole. See on nagu asi, mis meid tegelikult väga nagu segaseks selle koha pealt taab, et meie alustame asjadega ja siis me kevadel nagu lõpetame. Nii et ma saan aru, et täna tahate teada, mis me siis jaanuarist teinud olema. Täna ma tahan teada, mida sa teed sügisel. No, sa seda ei taha, mis sa teed sügisel. Sügisel. Seda ma tahan seda ka, mis sa teed. No, aga mis ajast? Ei, seda tahan ka, mis sa teed. No, alusta, kuna me talveseminaaril natuke nagu rääkisime ka, et alusta kuskilt ikkagi jaanuarist või no detsembrist heal juhul. Nii. Sa pead rääkima seda ka, mis sa sügisel teed. Jah. Ma nii vaatan, kus see vahe nüüd käib. Ühesõnaga, et meil oli siis ainesektsioonis, IKT ainesektsioonis Tallinnas siis infopäev, siis meie esindus osales talvekoolis, siis oli meil Google SketchUpi koolitus, väga vahva siim leiten tegid, Tartus tuli meile Tallinnasse tegema hästi suuke mõnusa rahuliku tempoga, mul on hästi rahul, nii et aga soovitan meid teistele. Kuidas? Uh-huh. Ja ma just tahtsingi, et soovitad teistele ka, jah? Jah, et kui sul on sellest rahulikku koolitajat vaja, kes ei hüppa sulle nagu näkku, nagu mina näiteks olen, kes koed karjub ja õiendab ja siis ei lase üldse rahul olla ja ei lase oma asju teha natukene vajada, siis siin tegi nii rahulikult, et ei olnudki vajadust nagu midagi oma asju teha, sa tahtid lihtsalt kuulata ja nii see keskelda. Tões mõttes mina sellest koolitajat enne näid ei ole, aga väga mõnus oli. Nii, siis neil oli siis Tallinnas nõtigu, kus me siis ajasime iga kooli esindaja siis itsanuti klassi ja mektorisse külastama. Ja no mõni muidugi tuli seal kohustusest, kuna direktor käskis ja siis oli vist seal pahandusi natuke. No. Et selline soovitus võib olla, et ei tasu suruda neid, kes ei ole valmis vastu võtma kohale vedama ennast. Et selline mõte võibolla koolijuhtidele. Et see peaks jääma ikka selle vabatahtlikuse ja fännamise nagu tasemele, see, mis progetiiger nagu teeb minu vaatest. Siis ka korraldas õpilastele lahe digikooli ja siis meie korraldasime ka siis ürituse Tallinna selle nädala jooksul, kus me siis näitasime Raspberryd ja Makey-Makeyd, siis meie õpilased õpetasid teisi. Nii, siis meil oli, Jaanika tegi väga vahva sellise koolituse, targad vidinad, mis on siis nagu kulutulena, ma saan aru, praegu levinud igale poole. Ja näiteks meie pelgulin tellib ka siis endale oma koolile seda koolituse nii hitsalt, nii et ma et sa soovitan, et kui võimalik, siis äkki saate endale ka. Nii, siis robootikat tehti meri väljal. Ja teadusfestivalil midagi lastet toimis ja väga vahva üritus oli kiilirobot, kes siis ajas endale ka lapsevanemad siis ürituse kohale, et kõik pildid ja linkid on siis seal olemas, et kõik on meie siis Facebook kogunas olemas ja ma saan aru, et paljud on nii ka meie kogukonnas, paljud teised juhid siis saate sealt lugeda. Nii, tegime siis ka meie selle hirmsa uuringu ära selle toreda ankeediga, mis me siis välja mõtlesime ja tulemuseks oli see, et suss oli püsti, et asi on nagu parem, et eelmisel aastal saime kaks vastust, nüüd olime neli vastust tulnud selles mõttes, et kui te ette uuringu, siis tehke lihtsam minu soovitus, sest et tegelikult inimesed ei ole valmis nagu pikalt jaurama, aga kuna me eelmine aasta küsime kolm küsimust, noh, ega siis nad nagu vähe ka ei olnud valmis jaurama, nii et selles mõttes võibolla ei ole see vorm, et võibolla peaks individuaalse kirja saatma, millele kirja sisse ta vastab, et siis sa saab tegelikult selle õige kontakti kätte. Nii. Ja siis meil oli promoüritus oli Tallinnas veel Raspberry Piives ikka väike, noh, et osad koolid osasid. Kitsas kohad üldse selle võrgustiku töös on siis see, et tegelikult inimesed ei saa aru, et nad teevad progetiigri programmi. Ja et see on mingisugune koolitus itsast, mis tuleb, et see brändi teema on natuke sõike seganasi. Ja nüüd küsimus ongi, et kas seda brändi nagu suruda või öelda, et itsa ongi see sama, siis mõni kutsub peal ikka veel tiigri õppeks, nii et noh, ei kuskilt Tallinnas tuleb, noh, nii et see asi. Ja pluss on see segane... Jah. Ma lihtsalt tahangi öelda, et ega noh, meie katus on ikkagi HITSA on ja HITSA sees on üks projekt või programm, mille nimi on Progetiiger, eks. Et siin on see, noh, kommunikatsiooni küsimus ka suuresti ikkagi.
ja kindlasti ei aita kaasa ka see , et kuna sina isiklikult , Birgi , oled ju mitmel rindel on ju tegutsemas ja jagad alati Facebookis ka kõiki asju segamini , siis ei saagi aru , mis asi on seal selle aineliidu asi ja mis on see nutikuu ja mis on see progetiigri asi ja siis ongi üks pudru ja kapsas kõik koos on ju , et mis millega teeb , on ju . aga tiigrihüppe järeltulija mõnes mõttes ongi HITSA , ta lihtsalt on ka EITSA järeltulija . et noh , need on ühinenud asutused , et noh , tegelikult ega see ei ole vale poolelt öelda , et me oleme tiigrihüppe järeltulija . ega ka see Progetiigri programm on ju tegelikult alguse saanud tiigrihüppest . No, ühesõnaga ma , minu küsimus ongi , et kas me peaksime nagu üldse selgitama ja teine variant on see , et selgitamise tulemusega võib juhtuda see , et osad ei taha mingeid asju koos teha , sellepärast et see on just see , et ühesõnaga pigem jätaks selgima , et las olla see pudru ja kapsad käes , et ilmselt teevad . lapsi nuta . no tegelikult nagu , olgem nagu ausad , et meie loeme või Progetiigri raames loeme ikkagi Progetiigri programmi osaks need haridusasutused , kes on meilt saanud taristustoetust , kes on meil võrgustikus nii-öelda aktiivsed , kes on käinud meil koolitustel . noh , et me võtame , noh , ta ongi miks nagu kõigist ja meie loeme nii-öelda neid kõiki oma hõlma alla , kes on saanud läbi Progetiigri tegevuste erinevat nii-öelda kasu või mingit , noh , hüve on ju , et . jah , see lugemine on nagu rohkem pigem teie mure , meie nagu ei loe , meie teeme igast asju . ei , loomulikult teie vaatate seal üldse omas nagu , et teie teete oma asja , mis teile meeldib ja see ongi õige . et lihtsalt , et kui sa räägid seda , et inimesed ei saa aru , et kas nad on Progetiigri programmis või kus nad on või mis nad on , siis ma ütlen , et kõik , kes on , saavad läbi Progetiigri programmi mingeid tegevusi , need on minu jaoks juba Progetiigri programmis ja võivad oma koolis öelda , et nad on selles programmis . kui vaja , siis ma võin ka nimekirja panna veebilehe peale , kui see kedagi päästab , et mis koolid on Progetiigri programmis , mis on tõenäoliselt . tegelikult oleks see hea mõte , sellepärast et noh , kuidas ma ütlengi , et paljud õpetajad näiteks tulevad meile koolitusele , klassiõpetajad tulevad , teevad meie asja , kasutavad ja kõiki asju ja kool on toetust saanud  ja ta lihtsalt ütleb , et ma ei tea , ma nagu tulin , onju . et selles mõttes , et tema nagu ei saa aru , et ta teeb Progetiigrit , et see nagu üldse niisugune , kes liigutab neid saidu nüüd siin ? ise liigub kogu aeg . nii , nüüd ma üritan õige koha jälle kätte saada . nii , aga noh , see teema ikka , et aeg võrdub raha , võrdub kulu , et selles mõttes sellist tasuta vabatahtlikku tööd , noh , sorry , inimesed ei jõua teha ja see tuleb välja ka sellest , et noh , me jagasime küll ära oma siin kõik , et igaüks teeb ürituse , aga lõpuks oli see ikkagi , et üks inimene siis või mina onju , siis põhimõtteliselt pidin nagu keskse orgunni enda peale võtma , et see mulle ei sobi enam sellisel kujul . et see ei ole normaalne , et iga kuu sa käid kellelgi sabas ja palud ja noh , käid ja valvad , et noh , ühesõnaga kui inimene nagu ütleb , et ta teeb , siis pigem peakski ta ise tegema . no aga seda asja meil veel nagu väga ei ole , sellepärast kõik tegelikult ka teised maakonnad on hädas sellega , sest et lõpuks on ikka ainult see võrgustiku juht , kes on kirjas , siis nagu temale vaadatakse otsa . tegelikult peaks vaatama otsa tervele maakonnale ja kõikidele koolidele , küsida , miks teie siis nagu ei tee , kui tegelikult on nagu olemas selleks aeg  ja siis infoprobleem on kindlasti , sest et noh , meie oleme valinud endale siis selle Facebooki kanali ja noh , et on siis Progetiigri enda see list olemas keskselt , aga noh , ikka on need inimesed , kes see, noh , on kuskil , ma ei tea , X kohas saavad selle info kätte ikkagi . et potentsiaali on ka selles osas nagu laieneda . aga teisalt noh , kui ma ise ei ole listi inimene , noh siis sorry , ega mina ei hakka ka ennast muutma sellepärast , et kellegi teine infot kätte ei saada , et minu arust nagu see jällegi selle inimese mure , kes ei saa seda infot kätte . ta tahab , siis noh , tulgu Facebooki , kuna seal on enamik ikka olemas . et nagu see küsimus on ka , et me ei ole nagu teenindajad , mida meilt nagu eeldatakse , et me võiksime olla . sest et kui ma oleks teenindaja , siis palun maksa palka , eks ole . ma võin siis selle 100 euros kuus käia ja teha siis listi ja muid selliseid asju . et see nagu küsimus on nagu õhus tegelikult . nii , tuleviku kohta mõtlesime , et neid tutvustusüritusi on väga hea jätkata ja tahaks siis samamoodi nagu teised on välja tulnud , et tahaks teistele külla minna . et kas on see mingi bussituur , mis me oleme siin juba , ma ei tea , 10 aastat mõelnud , et võiks teha või siis midagi muud , aga kindlasti tahaks näha peale siis nende asutuste ja kohtade , kes midagi teevad , ka erinevaid võib-olla ettevõtteid
et on see siis TransferWise, Skype või mingisugune Paldiski piirkonnas, kuidas nagu päris elus neid asju kasutatakse, mida meie nagu koolis üritame siis nagu lastega mängida ja rääkida, et sul jah, tulevikus seda läheb vaja. Aga tahaks nüüd nagu päris keskkonda näha, et see oleks selline asi. Ja teine asi, et kuna haridustehnoloogid käivad igal pool siin Soomes ja igal pool, me taas ka näha, mis Soomes ja mujal toimub. Võib-olla selline mõte, et võib-olla minna ka teha koostööd rohkem välismaaga, et ei peaks nagu sinna ise rahastust taha otsima. Siis me mõtlesime, et võiks teha, kes see liigutab seda slaidi? Kas mina saan slaidi üksinda liigutada või keegi liigutab veel neid? Kui keegi liigutab, siis ärge liigutage, palun. Las Sirgi siis ta nagu liigutab. Et me mõtlesime, et teeks äkki üle-eestilise CNC pindi ja tikkimise võistluse, kus on ka 3D printimine sees ja äkki sellise mingi suukse ruumilise ette saaks teha. Et alguses mõtlesime, et teeme selle mingi lumeelbe või mingi sellise asjaga, siis öelda, et on olemas programm, et pane pilt sisse ja siis teeb ära, et seda me nagu ei tahaks. Et kelle keegi liigutab. Et siis võt sellist võistlust äkki, et siis äkki tõeks nagu suksed kaotada tiiri nagu ringvaate saatega, et nendel on seal 6 kiuluaeg, et me paneme kõik oma juhtad sinna üles ja siis valitakse kõige ägedama uuin nendeks välja või suhtes. Et oleks suuke üle-eestiline kohe, et suuke asi on olemas. Nii, siis me mõtlesime, et perepäevad võiks olla kevadel, et meie nagu suksele sügisele pigem ei rõhu nende asjade tegemisel, et pigem nagu kevadele, sest sügisel on nii palju muid asju, mida peab tegema. Eks kevadel on ka, aga noh, et ütleme, et vanematele ja vanavanemaid kutsub siis näiteks kevadel pigem kooli. Külla. Ja siis tekis üldse selline mõte, et kuna osad koolid teevad rohkem, siis nemad võiski olla progrediibri esinduskoolid. Aga see tähendaks, et mitte siis, et meie ostame ise oma asjad, vaid need tuleksid otse hitsast ja meie siis saame need kas edasi laenata teistele ja siis vaadata nende no, hea korda selle koha pealt või siis koostada teatud arvkoolitusi oma koolis, kui keegi tahab meile külla tulla. Et noh, näiteks mingi komplekti eest tehakse näiteks 2-3 avaliku koolitust või midagi sellest, et näidatakse ka oma koolimaja. Et ei oleks nagu loogiline, et me taotleme toetust, siis maksame ise seal juures ja siis korraldame neid koolitusiga niisama. Et see nii ei toimi. Et õpetajad ei ole lihtsalt huvitatud selles mõttes. Nad ütlevad ka, et see on nendele töö või need asjad. Aga siis kui me ütleme, et mul võib kasuta saanud, siis nad on nagu, et okei, enne ma võin selle 2 koolitust ära teha. Nii, siis siin on väike loetelu itsa ühtsed koolitusi, mis on siis tahetud. Noh, ma ütlengi, et seal olid sellised soovid, mil minul käib seal taju üle, ei käi ja sõnaga, et mina nii keerulise asju ei oska, nagu siin on kirjutatud kõik C ja kõik suured programmeerimised ja sellised asjad. Ja mina olen rohkem suuri disaini inimene, et noh, siis ongi niimoodi, et need järgmise aasta plaanid on pigem sellised leebed ja algajate teemad. Aga jah, ideid hitsa koolitusteks siis, et on teatud turg Eestis, kes sooviks nagu kõrgema taseme koolitust tegelikult saada. See turg on küll väike, aga siis pida on olemas. Nii, aga mis me siis teha tahame sügisest? Noh, et suve koolist tahame osaleda, siis tahaks FLL-i koolituse teha Kristiine gümnaasiumis, et on läbi räägitud, et nad on nõus rääkima meile. Siis äkki teeks ristikus progetiigri vahendite tutvustused ja ka ehte disainiks, et saab siis nagu inimesed käima selleks 3D CNC pingi tikkimise konkursiks. Siis kuulutaks välja ehte võistluse. Siis e-kooli konverentsi kindlasti hästi palju asja tehakse ja kindlasti informaatika olümpiaadi koha pealt seal võib-olla mõni teema äkki kattu. No, detsember tahaks teha seda Eestis jätkussiduuri. Siis tahaks teha progetiigrite vahendite tutvustusürituse ja äkki Jaanika teeb meile, siis algõpetse programmist mobile-appidest ja vidinatest ja tahaks itsa nutiklassi selleks. Siis Südalinna kool ütles, et ta korraldab hea meile ka piirkondliku vooru, kui see tuleb. Ma ei tea, kas see on nüüd plaanis. Robotexil osaleme ja siis oleks see tore võistlus. Ja noh, siin on veel ka muud sellised võistlused, mis samal ajal käivad. Jaanuar, veebruar, märts, FLL võistlused, talvekooli ootame suure hooga, et see kindlasti tuleks. Siis teeks disaini teemal Pelgulinna gümnaasiumis ja tootearenduse teemal idees valmisteoteni. Selline nagu teema mõeldud, et võiks seda teha. Siis tahaks külastada mõnda asutust, kust asju tehakse. April, mai, juuni. Me loodame, et aprillis Tallinna Haridusamet aitab meil jälle nüüd tigud teha.
kuna ta niisugune rahvaüritus oli, nii et siis ma arvan, et ise kui nad ei taha väga teha, siis me ikka teeme. Selles võttes seda nagu enam kinni panna vist ei saa. Ja siis perepäevi võiks teha. Et see Kiili Robot 2017, kui seda pidi kindlasti tulema, et see oli väga positiivne kogemus. Ja tahaks selle natuke bussiga ringi sõita võib-olla Baltikisse, võib-olla siis ka välismaale vaadata, tahaks neid koole näha, võib-olla mingit robootika, automaatika, ettevõtetega tahaks nagu kohtuda, et oleks siis teised võrgustikud ka kaasas. Nii, ja siis olid veel mõned soovitused, mida siis tahetakse, ma ei tea, kas nad siia alla käivad, Jaagu Kippar tahtis pakkuda analüüsi, taheti Google Apps Educationit, taheti, et Tallinna IKT arendamise eemal kohtutakse inimestega, taheti vestlusringu tulevikus Mart Laandarega ja enam koolide külastusi oli siis veel meie õpetaja soovid. Et nagu näha on, plaanid on kõik segamini informaatikaga ja kõigi muude asjadega, et siin ta progrediigri asjad täiesti jupikaupa välja õppima. Nii, teik. Aitäh, Pirgi. Ma natuke kommenteeriks juurde, et mis puudutab nagu võrgustiku töötasusid, kes on nüüd need juhid ja kes on olnud pool aasta tublid, neil on ka midagi oodata juuli alguses, et ei saa öelda, et te peaksid kõik seda tasuta tegema, Pirgi, nii nagu ka eelmine pool aasta. Et seda kindlasti, kes nüüd on tõesti... Ma arvan, et küsimus on ka näiteks nendel, kus ütlengi koolil on moderaatorid, on pigem see, et mul tehakse nagu konkreetne leping, kus on kirjas, mida ma nüüd teen. Ja kui ma seda täidan, siis ma seda tasu saan. Kui ma seda asja ei täida, siis ma neid tasu jõkte ei saa. Et inimestel on nagu pigem see, et see, et sa tagajärgi mingi praha saad, see on nagu selline asi, mis nagu tuli arvele, ei tea, mis asi enam. Et see ei ole nagu... Me peame ju tegelikult täpselt samasugust tabelit nagu peetakse ka aine moderaatoritega, et kõik panus, mis te olete nagu teinud, ükskõik mis tegevuse näol, siis see saab nii-öelda kirja ja see pärast nii-öelda siis arvestatakse ümber rahaks, nii nagu ma ükskõik teile ka kirjutasin eelmine pool aasta. Et jah, et ma saan sellest aru ja ma kõik on okei, aga see käi. Ei, ma saan aru, see on asi, mis aru. Aga teine asja, mis ma tahtsin öelda, oli see, et see Soome külastamine käis mul endal ka mõttena läbi ja miks ta mul läbi käis, oli see, et me käisime siin, ka FLL-i meeskond käis ja veel mõned viis Eesti meeskonda käis Soome robootika võistlused siin maikuus. Ja seal oli, seal poolt korraldas seda asja selline organisatsioon nagu Innokas ja mul tekis endalgi see mõte, et võtaksid kokku ühe kamba ja sõidaks Soome ja vaataks ja külastaks nüüd Soome koole, et tegelikult noh, Pirgi, mul täitsa oli see nagu plaanis. Küsimus on lihtsalt selles, et millal seda teha on ju. Et kas siis teha seda talvel, sest et praegu siin suvel enam ei jõua, augusti kuu on põhimõtteliselt kinni juba igasuguste muude suvekoolidega, et mitte ainult progetiigri oma seal ei ole, vaid seal on vist kolm nädalat järjest meil igasugused suvekoolid. Et ja september on juba hakkab kool ja siis ei taha vist keegi kuhugi väga reisida. No minu puhul me räägime märtsi kuust, et võib-olla siis on aeg. No just, et kindlasti see mõte mul ka endal tuli ja kuna see innoka juht, kes seal on väga tore ja ma arvan, et temaga me saaksime igati kaubale, et külastada nii seda innokat ennast, kui ka käia mõnes koolis, et mulle endale ka see väga sümpatiseeris see mõte, nii et ma arvan, et võtame selle nagu plaani tulevikus, kui see teistele ka meeldib. Võt, aga Pirgi, sa pead ise viiest ära minema, ma saan aru. Läheb buss. Kas sul on veel midagi öelda, sest et siis see ei ole meie suvekooli arutelul? Suvekool peaks olema sellises toredas kohas, kus on juures natuke eemal üks suur silotorn, kus on üks füüsikõpetaja teeb tünde. Kas ma eksin? Sest ükskord on minu arust Itsa need päevad seal olustreve. See on seal kuskil... Haridustehnoloogidel on olnud kunagi väga-väga ammu olustveres suvekool. Eks ole, ja siis osis paar kilomeeter eemal on või kuskil on see ööbimiskoht, eks ole. Ta on selle olustule enda majutus mingi hostel või asutus seal. Ma ei tea, kas seal on rohkem mingid majutusasutusi. Ma vaatan, kus asub olust. Suure Jaani. Jah, ma arvan, see sama koht. Ja igal juhul seal kuskil läheda peaks olema ühel füüsikaõpetajal see suur torn, kus ta teeb füüsikatunde. See oli elamus. On ka olustööles.
jah , tassis on särtsu meil voolust läbi ja juuksed olid püsti ja noh , see oli õhtul läksid , see torn elgib nagu ufo , see on lahe asi , mida külastada . ma panin selle kirja . et siis seda fun poolt ka , et meil praegu ei olegi olnud , et meil on siuksed nii eelmine suvekool kui talvekool oli täis ainult õppimist , et võime küll mõelda , loomulikult ma panin kirja . kui meid seal väga palju on , siis saab alati teha niimoodi , et üks pool jääb õue , teeb mingit ülesannet , noh , see tund oli umbes 45 minutit , mis ta tegi meile ja kuskil 20 või midagi inimest sai sinna torni siis minna , et teised teevad õues mingit ülesannet , noh , ise mõtleme välja midagi ja siis pärast jälle vahetub , nii et selles mõttes sellist sotsiaalset poolt on meil hästi palju vaja , et inimesed ei läheks oma tuppa ja noh , oleks selles nagu ruumi ja sellest olemist  see on hästi oluline , et siis me teeme neid asju koos , siis me tahame teha , see teiste tundmine õudselt palju motiveerib . selge , aitäh sulle , Birgi , selle ülevaate eest , väga põhjalik . okei , aga tšau teistele . tšau , aga anname , ma tahaks tegelikult , Tarmo on siin , anda Tarmole ka sõna , et ja Rain ja Leelo tahavad ära minna , et ma annan tegelikult neile ennem sõna ja siis saad sina rääkida sellest Kiili robotist , mis te tegite , millest Birgi juba mainis . et Rain ja Leelo , et siis on , olete te järgmised . on meid kuulda ? kas me oleme olemas ? kas meid on kuulda ? ja oleme , kuuleme . jah , et me teeme siis hästi kiiresti , et kuna me oleme Palamuse koolimajas , me oleme siin külalised , siis meil on aega üks 10 minutit kahe peale , et me räägime nüüd hästi kiiresti . et tegime siis Laiuse põhikoolis maakondade vahelise robootikapäeva , mis sai teoks siis tänu HITSA toetusele ja koolitajale Jaanika Leostele , kes läbi viis siis töötoad lastele ja Jõgeva omavalitsuste liit pani siis õla alla auhindade jagamisel , et saime kõigile osalejatele siis mõnusad meened välja anda . et korraldasime siukse hästi laheda ja huvitava ürituse , et kõik robotid olid telefonidega juhitavad , ei olnud vaja programmeerida , sest paljud uued tulijad kartsid , et nad ei saa programmeerimisega hakkama ja ei julgenud alguses kätt proovida . tänu sellele siis tulidki hästi paljud lasteaialapsed ja siis algklasside õpilased koos õpetajatega katsetama ja kätt proovima , et said täitsa esimest korda mõned võistlustel osaleda , et see andiski neile julgust nagu siis suurematel võistlustel edasi minna , et nad said omavahel seal toimetada ja jõudu proovida ja siis julgesid tegutseda , et muidu nagu tekkis hirm selle asja ees . et kõige kaugemad külalised olid meile tulnud Tallinnast , Dinorobo robootikaringist , Voore koolist , Põltsamaalt , Tartust , Lääne-Virumaalt oli siis ka koolid kohal , et tekib , meil on selline kogukond juba tekkinud , kes siis nagu omavahel kokku saab ja siis mõõtu võtab  et abis olid kooliõpetajad ja kooli personal oli ka hästi positiivselt suhtuv asjasse ja kuna me oleme tegelikult sellised , ütleme kahe maakonna piiri peal , nii Jõgeva ja Laiuse kui siis Rakke , siis meil on omavahel hästi tihe seos Lääne-Viru võrgustiku liikmetega , et aitab mina Rakkest teha robootikavõistlusi ja vastupidi , siis Rakkamaad aitavad meil teha , et meil on selline tiim välja kujunenud , kes üksteist toetab , aitab kogu aeg , et ilma üksteiseta nagu ei tule välja midagi asjast . seekord oli siis rekordarv osalejaid , 84 õpilast saime kokku , muidu on siin 40 kanti olnud , kes on koolimajast võistluste päeval läbi käinud . et tulevikuplaanidest on sügisel organiseerimisel Jõgeva kultuurimajas siis selline robootikat tutvustav promopäev , kus siis on plaanis lasta kohale tulla kõigil lastel , kes oma emade-isadega , sest näitas meie korraldatud töötoad jääajakeskuses EXIS , et emad-isad tunnevad tegelikult tohutut huvi ja tahavad koos lastega roboteid ehitada ja soovivad ka kohe neid osta ja siis teada , kust midagi saab ja robootikaringidesse tahavad oma lapsi kohe siis sügisest panna . mõtlesime , et teeme siis sellise promo asja  kuhu siis saavad kõik tulla , et ei ole koolist sõltuv , sest elu on näidanud , et küll ei ole aega näiteks õpetajatel kaasa tulla lastega , küll ei ole aega siis kellelgi bussiga neid sõidutada , on sõidurahad otsas , et siis saab igaüks oma ema-isaga tulla ja miks mitte siis nautida neid tegevusi .
Aga praegu ma annaks siis sõna Leelole edasi, sest muidu meil pannakse tõesti uks kohe kinni, et kus juures see jäi mul mainimata. Täna oli meil HITSA koolitus Palamusel, mille me organiseerisime siis Viidu kaks ja siis hariduslikud klatsid. Jaanika Leoste just viis selle läbi ja me läksime natuke aega tagasi laiali. Ta juba kiirustas Tallinna poole. Aga, ja aga nad peaks varsti peaksid nad ka siia jõudma. Ja ta kihutaski poole nelja ajal ära. Aga kõik head ja ma annan sõna Leelole edasi. Aitäh. Nii. Ma loodan, et ma ei hakka rääkima kaheäselt. Virumaa siis toimetab väga tihedalt koostöös Järvamaaga ja Jõgevamaaga. Ja ma pidin rohkem rääkima sellest robootikapäevast, mis meil oli märtsis. Ja mis sai ka teoks tänu HITSA-le, sest hakkasin ma vaikselt peale ja siis kasvas asi üle peailma HITSA-ta, me poleks toime saanud. Alustasime siis oma päeva hommikul kohalike koolidele robootika tutvustamisega. Oli siis, meil on oma kihelkonna koolid, kuhu kuulub 5 kooli. Ja sealt olid siis lapsed oma õpetajatega kohal ja tutvusid päris algselt kõikide nende robotitega. Enamus ei olnud varem üldse roboteid näinud. Ja see osa päevas siis oli ka nutiseadmetega juhitav. Et tegime erinevaid võistlusi ja näitasime, millised on erinevad robotid. Ja meil oli ka siis Jaanika abis, tegi töötubasid siis Viidu kahega. Ja oli siis meil näitus seal kõrval, kus olid siis kõik erinevad robotid, seal oli Rex ja BB-8 ja millega siis lapsed said ka natukene tutvust teha, et see oli neile väga huvitav. Ja päeva teine pool siis, esimeses pooles meil oli kohal üle 50 lapse ja päeva teises pooles oli siis kokku üle 100 lapse, enamus oli Lääne-Virumaalt, aga oli siis ka Jõgevamaalt, Järvamaalt ja siis olid juba programmeeritavad robotid. Mulle väga meeldis see osa, mille Velle läbi viis, kus me panime kõik need lapsed eraldi võistkondadesse, mis oli täiesti kirjud võistkonnad erinevatest koolidest lapsed, erinevate teadmiste tasemetega ja võistlus viidi läbi niimoodi, et kõikidel oli huvitav, et igal ühele oma roli, kes oli siis programmeerija, kes oli siis testija, kes oli lihtsalt võistlustel roboti nupuvajutaja, aga igaüks oli siis oma meeskonna eest väljas ja see oli üks hästi vahva tegemine. Ja väga huvitav võistlus laste jaoks on kiirendusvõistlus, et saime selle idee Raini käsit laiuselt ja viisime enda juurest läbi ja see tõesti lastele meeldib, et seda tasub mõelda, et mõnele teisele võistlusele ka veel panna. Et selline oli meie see robootika päev märtsis. Ja palaanime ikka järgmine aasta samasugust teha ja osaleme kõikidel võistlustel, mis ette pannakse Robotexiga alustades ja FLL-iga ja kõik need rogetiigri välja kutsed sinna juurde. Aitäh! Ja, et Laine siin ütleb, et Velle ei ole neile midagi Järvamaal sellest rääkinud. Velle nurga taga täiesti kuskil ka kuulde kaupuses olemas. Et no, siin on see, et tuleb ikka suhelda oma vahel ka, eks ole? Ja, nii. Oli seal jah, igasugusid. Aga aitäh teile. Nii, kes meil siin nüüd järgmine? Aitäh. Nii, Laine, kas sina oledki meil järgmine või? Anname Tarmole ennem sõna, on sul aega? Siin kõigil on kuidagi hästi kiire, et kas sa annad Tarmole sõna korraks, et ta saab rääkida veel see skiili robootika võistlusest, mis nad tegid? Annan küll, las ta räägib. Annad, jah. Olgu, ma lasen ta siia enda arvuti taha siis korraks. Tervist. Et ma jah, vaatasin selle Tallinna või Harjuma tegevuste poole pealt tõesti mainimata jäi Laagri Robo City, mis on Diana Paudeli vist, tema vist organiseeris seda. Aga ka väga tore robootika päev. Aga mina nüüd konkreetselt räägiks siis Kiili robotist. Ehk siis tegemist oli siis robootika võistluse perepäevaga, kus eesmärk oligi just saada võimalikult palju vanemaid koos lastega sinna päevale.
võistlustena olid siis joone jälgimine ja platsi koristus. Standardne joone jälgimine ja platsi koristus oli siis 60 korda 60 sentimeetrit platsi koristus viiest plokist. Võistluseks kenasti kokku oli 35 robotit. Osalejaid oli siis, kuidas öelda, siis Kesk-Harjumaa või kui RoboCity oli rohkem nagu Lääne-Harjumaa üritus, siis kiilirobotid võib-olla siis nagu Kesk-Harjumaaks pidada. Kaks Tallinna meeskonda või kaks Tallinna kooli olid ka esindatud. Ja lisaks siis sellele võistusele veel korraldasime Kiili gümnaasium siseselt sellise väikse loovtööde nii-öelda näituse, kus siis päris pisiksed esimene kui kolmas klass said ehitada Lego klotsides seal erinevaid roboti imitatsioone, kus sai, mis seal siis veel oli, teha nii-öelda väikest multikat ja aga noh, seal nii palju osalejaid üldiselt ei olnud. Mis aga on ütleme vanematele oli nii-öelda plaanitud siis või ütleme vanematele lastele olid siis jällegi HITSA poolt olid tellitud või HITSA-lt oli tellitud EV3 programmeerimise koolitus ja idee oli just see, et meeskonnas on vanem plus laps. Läbi viisime siis kolm töötuba siis orienteeruvalt kuskil 60 nii-öelda paari said siis seda koolitust. Lisaks veel võib-olla, mis nadu asja põnevamaks tegime, kutsusime sellise firma nagu Starship Technologies esitama või tutvustama demoma oma uut pakki robotit, mis siin ka mingi jaanuari kuuses vist uudistes läbi käis, et mis siin Mustamäe vahel pidi ringi sõitma, päris vahva oli ja kõigile meeldis, eriti lastele. Aga HITSA roboti näitus oli, ehk siis kõik robotid olid väljas, nii et kõik vanemad said tõesti täis üle vaata sellest, mis robotid pakutakse ja kust neid nii-öelda saab. Tagasiside, igati positiivne, nurinat negatiivset tagasisidet ei ole kohanud. Mida saaks paremini, kindlasti... Noh, ütleme, loovtööde poole pealt võib-olla just sellise natuke promomist rohkem, ehk siis rohkem õpetajaid kaasata ja tutvustama lastele ja kutsuma lapsi nii-öelda loovtööd tegema. Kuigi kindlasti neid loovtööde konkursse on siin paraleelselt jooksmas hästi palju. Ja võib-olla teine, mida saaks paremini on, et kuna ma ise olen põhimõtteliselt kahe kooli esindaja, ja mu oma lapsed olid ka nii-öelda seal võistlusel, siis nad olid natuke sellises vaes lapse osas, kuna ma ise olin organisaator ja nad pidid ise hakkama saama. Igastas ma arvan, et see oli neile väga hea kogemus, et viimasele momendile, eriti võistluspäeval, ei saa enam midagi jätta ja kui robot ei tööta, siis robot ei tööta. Aga vist minu poolt ongi kõik, et toetajaid oli palju ilma sponsorit abita seda üritust ei tee. Kohalikud ettevõtted HITSA suur toetajana ja siis palju erinevaid väiksemaid ja suuremaid ettevõtteid, kes toetasid meid. Aga minu poolt on kõik. Aitäh, Tarmo. Et tegelikult see on nagu hea, et kui on nagu jõudust ja jaksust oma maakonnast ja lähe neid nii-öelda maakonna firmasid nagu kaasa ka, kes selles valdkonnas nagu tegutsevad, sest juba oluline on ka noortel selle nii-öelda äripoolega kokku puutumine ka või nende firmadega kokku puutumine, et mitte ainult, et noh, et HITSAs nad seda poolt kohe kindlasti ei saa, mis puudutab nüüd nagu nende ettevõtete poolt, eks ole, mis see päris maailm tegelikult on, et kui vähegi jõudu ja jakstust on leida sponsoreid firmade näol, kes on ka võib-olla sellel robootikapäeval ise seal koha peale ja saavad ka ise füüsiliselt mida näidata, mida nad nagu tegelikult seal firmades teevad, siis see on ju ainult lisaboonus tuleviku pealekasvule. Et selles suhtes oli kindlasti väga vägev ja ma saan aru, et nii vägev, et tuleb uuesti, mis on veel eriti olulisem. Aga Laine, siis sina oled järgmine, ma annan sulle sõna. Aitäh, kuulete mind, jah?
kas on kuulda? Jaa. Ma panen siia vestusesse selle aadressi, kus ma seda asja näitan. Tähendab, teie vaadake, nii on lihtsam. Siis muidu hakkab keegi teine keri mulle järgjad käest ära. Aadress on seal alt, selle saate endale avada, kes tahab. Ja siis Järvama robootika kohta olen ma nüüd siis ise pandud need asjad nüüd kirja, mis meil toimunud on. Ja püüan siis nüüd ühe aasta seda siin Järvamaal käima lükata, see robootikat. Ja alustasin kõigepealt oma koolis ja siis sellega, et käisin ise koolitusel, võtsin kaasa mitmed õpetajad ja kuna see asja hakkas huvitama ja hitsatoetusel saime endale robootika vahendid lubada, siis tegime jaanuaris, tegevuskavalt on näha, tegime jaanuaris siis esimese niisuguse tutvustuse oma kooli õpetajatele ja maakonna õpetajatele, kus siis need meie kooli õpetajad, kes olid siis natukene juba nende asjadega õpilastega tegelenud, näitasid siis teistele maakonna õpetajatele, kuidas võiks siis toimetada. Ja sealt tekis suur huvi kohe maakonna teiste õpetajate poolt, et nad tahaksid siis õppida neid korralikult kasutama, et siis nüüd selle kevadise taotlusvooruga ka oma koolile need vahendid muretseda. Nii et meil oli siis kaks toredat, väga toredat koolitust ja Annika viis läbi, mitmed maakonna koolid õpetajad olid ilusti kohal. Siis võrgustikus on meil kõik õpetajad, kes on tehnoloogiaga koolides seotud ja muidugi siis robootika huvilised ja siis haridustehnoloogid. Nii et info läheb kõigile alati edasi. Peaks minema. Kahjuks korralikku ülevaadet mul ei ole, millised vahendid koolides on. Nüüd on mul olemas selline ülevaade, mis siis nüüd selle taotlusvooriga koolidesse saadi. Ja midagi ma teadsin, et tehti Koeru koolis, siis tehti tööd Kabala Retla koolis, siis tehti tööd Väätsa koolis. Kuid kahjuks Väätsa kool ja Koeru kool ja siis ma ei tea, kus koolis see välja nüüd päris tööd teeb. Minule nagu ei ole infot laekunud, mida nad seal teevad. Järva-Jaanis ka midagi toimub. Nii et kaardistamisega on meil asjad praegu veel kehvasti, aga tegelen selle asjaga, et need asjad saaksid korda. Siis ma tahaks öelda seda, et mulle väga meeldib see mõte, lastelaagri mõte. Asi on nimelt selles, et igal kevadel toimub ka mul omal maakonnas siin õpilastele, nõnda nimetatud õpilased õpilased, nüüd konverents. Ja õpilased siis tutvustavad, mida nad on siis teinud toredat tehnoloogia abil. Ja sel kevadel oli meil siis konverents, kus õpilased just näitasid seda, kuidas nad olid progenud. Me kasutasime Scratchi ja siis meie kooli õpilased, kes siis robootikaga tegelevad, näitasid siis oma toredaid roboteid. Ja see oligi nagu õpilaste päev ja õpilastele väga need meeldivad, nii et mul on väga hea meel, et me saame hakata neid siis niimoodi ühiselt tegema õpilastele. Ja siis, noh, mis ma Järvama kohta veel ütlen, meil on siin pandud ka mõned mõtted, et mida me võiksime edasi teha, see on mul siin tegevus kaval. Ja üks mõte oli mul just õpetajatega, et nüüd seda, nad alustavad nüüd need koolid, kes nüüd said omal uued vahendid, et siis sügisel võtta korra kokku, ütleme siin oktoobris ja siis rääkida, kuidas siis koolides see asi läheb või septembri lõpus, kuidas see robootika läheb, et siis üksteisele siis oma kogemust jagada ja teha siis kindlasti mõned koolitused õpetajatele nende teiste vahenditega, sest praegu oleme me ainult tegelenud nende viidude ja EV3-edega. Et aga siis vaataks neid teisi vahendeid ka, sest ma nägin, et taotlusvoorus olid koolid ka neid saanud teisi vahendeid. Ja kindlasti tahame võtta osa sellest koolinädalast ja tahame siis novembri lõpus või detsembri algul siis korraldada, ma arvan, novembri lõpus siis oma maakonna robootika niisuguse pisikese võistluse lastele, et nad siis saaksid ka kokku tulla ja näidata, mis nad siis on sügiseks ära õppinud või kuidas see siis läheb ja siis sealt neile siis ka niisugust õpetust edasi anda. Et niisugune tegevus on meil toimunud ja eks ma siis ärgitan siin meie õpetajad ikkagi osalema nüüd erinevatel robootika koolitustel, siis nad on ka käinud nendel koolitustel ja siis kindlasti teeme neid tühiseid tööpäevi seminare kogemuste jagamist.
Marilis ei ole kuulda nüüd, sa rääkisid. Marilis, sa kapsid ära. Oi, kas nüüd on kuulda? Jah, nüüd tuli. Hallo! Jaa, kui tuli nüüd on kuulda, jah. Ja ma tahtsin öelda, Laine, et minust teie olete nagu kõige suurema hüppe teinud, et alguses te nullist ja nüüd on nagu kohe nii palju asju toimub, et minust on nii tore näha ja te olete ikka väga tublid selle asja ette võtnud. Et jätkake nagu samas vaimus. Ma tahan siin öelda seda, et kõige torem toredam toetus on ikka see, et kogukonnad on kaasatud. Kui kogukonnad on kaasatud ja laste lapse vanemad on huvitatud asjast, siis läheb asjast. Just, nii on. Aitäh sulle, Laine. Aitäh. Nii, järgmine on mul siin nüüd Läänemaa Angela. Tee oma kõlar või see mikrofon lahti ja... Kuuled sa meid, Angela? Angela? Kas te kuulete? Jaa, nüüd kuuleme. Väga kena. Ma jagan siis oma dokumenti. Ja proovime niimoodi, et keegi siis ei keri samal ajal. Ja ma räägin selle aasta algusest, mida me oleme teinud ja millised on meie plaanid. Et kas me oleme muidu kenasti kuulda? Jaa, oled ikka. Aha. Et... Proovime osaleda võimalikult palju HITSA poolt korraldatavatel sündmustel, et see on meil kindlasti üheks eesmärgiks. Ja HITSA Progetiigri talvekool toimus Haapsalus, oli väga tore koolitus. Et sellest sain küll läänemalt mina ainsana tol hetkel osavõtta, teistel ei olnud kahjuks võimalik. Siis osalesime päris mitme inimesega läänemalt HITSA konverentsil. Tehnoloogia päeval. Et ma kõiki saavutusi hakkasin ette lugema, et kuidas koolidel on läinud, et väga kenasti. Ja meil oli ka üks koolitus, Lego Viidu 2.0 robootika ja harivate klotside koolitus Jaanika Leoste poolt läbi viidud. Et üldiselt meil on toimunud kokku 6 HITSA koolitust innokas. 2015-2016 ja kõik eelmised välja arvatud, see viimane oli siis puhtalt nii-öelda nagu Progetiigri raames, et me oleme proovinud oma enda õpetajaid oma koolidest võimalikult palju koolitustele kutsuda, et need ei ole selles mõttes olnud avatud koolitused. Ja ma mingi hetke pärast räägin ka, näitan, kuidas meil Läänemaal on läinud. Et kuidas koolides näiteks robootika ja programmeerimine edasi liigub. Aga maikuus, just siis, kui meil oli HITSA koolitus innokas, olid meie võrgustiku liikmed Kairi Mustjätse ja Pille Kaisel eelpinningu projekti raames Portugalis olid seal õpetamas. Et väga tublid ja hakkajad inimesed. Ja millest ma muidugi ei rääkinud, et FLL robootika võistusel osalesime, et innoka noored ja Virtsu kool oli seal väljas. Ja augustis planeerime jälle uue koolituse meie võrgustiku jaoks, et EV3-de füüsika, matemaatika, tehnoloogia õppe koolituse. Ja kindlasti anname maksimumi, et osaleda võrgustiku suvekoolis. Ja mis on meil siis, ma panin nüüd nagu õppeaasta järgi 2016-2017, et mis meil kõik plaanis on. Et tean, et kohe õppeaasta alguses Kairi Mustjätse viib Kullama koolis läbi programmeerimise õppe õpetajatele.
ja tuleb ikka isiklikke kontakte kasutada, et Kairi on seal selles koolis olnud õpetaja, nii et hea tuttav keskkond tema jaoks ja õpetajate jaoks on tema hästi tuttav. Ja loomulikult jätkame eedviningus osalemisega. Ja ise olen käinud igal aastal vähemalt ühe korra direktorite nõupidamisel, et kus siis jagame oma võrgustiku infot, mida me teeme. Et see on üks nagu parimaid viise, kuidas me jõuame koolijuhtideni otse. Ja Pille, kes on meie võrgustiku liige, on ise ka koolijuht, et on alati seal toetamas. Nüüd, kui igal pool mujal toimuvad robootikavõistlused väga tublisti, siis meil toimub nüüd teist aastat järge mööda teadlaste ööfestival Haapsalu kultuurikeskuses 30. septembril. Ja sellisel messi moel käed külge. Et eelmine aasta oli meil 20 boksi väljas, siis sellel aastal on tunduvalt rohkem osavõtjaid. Ja üheks peamiseks valdkonnaks ongi meil robootika seal. Ja eelmisel aastal osales teadlaste festivalil üle 1000 külalise ja koolidest oli siis üle 900. Ja tegelikult kõik Läänema koolid külastavad teadlaste festivali, kes vähegi saavad. Et eelmine aasta oli enamus kohal ja võib oodata seda sama siis selle aasta septembris. Nüüd, kuidas me oleme saanud õpetajaid üldse liituma ja isegi võiks öelda ka liikuma? Et oleme toonud HITSA koolitused Läänemaale, et see õpetajatel on väga sobinud, et me alustame kahepäevaste koolitustega reedel, tavaliselt kas kell 1, kell 2. Õpetaja on jõudnud oma tunnid ära anda või peaaegu kõik tunnid anda ja koolitus toimub õhtul. Siis kuski 8. Ja teine koolituspäev algab kohe laupäeval hommikul 10:00, et see on meie kohalikele õpetajatele sobinud. Ja üldiselt on juba tekkinud nii-öelda väike fännklaab õpetajatest, kes tahavad jälle uusi koolitusi. Ja tegelikult need õpetajad on teinud ka pingutusi, et need eelmises HITSA taotlusvoorus ja selles taotlusvoorus on komplekte soetatud ja on ka saadud, et võib öelda küll, et Läänemaal on hakanud asi liikuma. Et peaaegu kõigis koolides on juba robootika õpe ja see tähendab, et ka erinevad robootika komplektid olemas. Pärast ma näitan väikes ülevaate ka veel, aga et siis, mis meil veel plaanis on, et ikka kõik, mida HITSA korraldab, tahame olla kohal, et panin siia õpilastööde konkurss, et nüüd siis väikses uues formaadis nagu kuulsime. Ja mis meil muidu 2017. aasta aprillis on ees ootamas, ma kirjutasin siia HÜH, et nemad soovivad Haapsalu õudusfilmide festivali raames siis teha eraldi fantaasiapäeva, et see on pühapäevane viimane õudusfilmide festivali päev, et mis ongi mõeldud noortele, et seal oleksime siis väljas erinevate robotitega meie enda maakonna tegijad. Ja toimub ka suur robotite nii-öelda Mars Haapsalu kesklinnast kultuurikeskusesse, et siis kõik koolid on ka sinna oodatud. Aga ma näitan nüüd väikese ülevaate, et kuidas meil on läinud. Innokas ise on korraldanud päris mitmeid tehnoloogialaseid päevi, robootikaalaseid õppepäevi. Innokas endas kui erinevates Läänema koolides, et 2015-16 õppeaastal siis viisime läbi 26 erinevat koolituspäeva. Ja nagu ma enne juba mainisin, et ka HITSA 6 koolitust toimus Läänemaal. Ja loomulikult õpetajad on käinud ka ise näiteks Tallinnas koolitustel. Ja Metsküla algkool Pille Kaisel, et ta on meil siin kuulamas ka, et nende koolis olidki kõigepealt üldse Läänemaal robotid ja õpetasid robootikat. Ja järgmisena kohe tulid Martna ja Virtsu või Virtsu ja Martna ja nüüd on lisandunud Vormsi, Lihula, Palivere, Oru, Uuemise lasteaed algkool, Läänema ühisgümnaasium.
ja septembrist kaks uut kooli veel lisandub, Noarootsi põhikool ja Taevla kool, et nad said nüüd ka toetust. Ja kolm Haapsalu linna kooli, et mille üle mul on eriti hea meel, et Haapsalu linna koolid hakkavad õpetama robootikat. Ja siis selle nõksuga, et nad tulevad innokasse robootikakeskusesse, et õpetaja tuleb oma klassiga. Me alustame eelkõige algklassidest, aga Haapsalu Nikolai kool, et nemad tulevad kohe põhikooli osas. EV3-de ja Arduinodega tahavad saada koolitusi. Et õpetaja tuleb, esialgu oleme ikkagi meie juhendajateks õpetajateks ja koolitame õpetajad välja. Ja eesmärk on see õpetaja hakkab hiljem ise omal käel innokas robootikatunde läbi viima. Ja siin on veel üks rida koole, kellel veel ei ole robootikakomplekte. Aga ma tean näiteks, et Ridala põhikool kindlasti tahab alustada nüüd ka sügisest robootika õppega. Vähemalt eesmärgiks on õpetajal, kes seal õpetab. Ta on käinud mitmetel robootikakoolitustel innokas. Vot selline väike ülevaade Läänemaalt. Aitäh, Angela, et väga põnev, et see, sinna sellele HÖFFile peab just ise ka tulema seda robootikat paraadi vaatama. Et on siis väga huvitav idee. Jah, just täitsa uus asi. Ja siin all on keegi pakas kerima ka, et kes meil praegu konkreetselt kuuluvad Progetiigri võrgustikku. Et on juba seitsme kooli õpetajad öelnud, et nad hakkavad ka kuuluma ja septembrist. Aga enne me neid siia kirja ei pane, kui nad tõesti kindlalt on liitunud meiega. Et jah, selline väike ülevaade siis. Aitäh, Angela. Ma tean, et Väino Kibel peab ka poolest ära minema, et anname sulle nüüd siis sõna. Ja, tervitused Pärnust. Et teen hästi kiiresti, kui ikka mind kuulda on. Kuuleme. Panen siia chati ühe linki ka, kus on see meie, see jutt, mis ma tegelikult rääkida tahtsin. Ja linkid piltidele ja asjadele ka. Ma ei hakka oma desktopi siit jagama, mul kadus see nupka eest ära. Aga jah, et mis me siis teinud kõigepealt oleme, et me tegime kõigepealt endale gruppi, Facebooki gruppi, et infot vahetada. Ja siis me hakkasime kõigepealt nagu õpetajatega tegelema, et me tutvustasime õpetajatele. Üks üritus oli meil Pärnumaa kutsehariduskeskuses, sest nendel on selline aine, kus nad õpetavad Arduinosid programmeerimist. Ja me käisime seda vaatamas ja siis meil tehti ka selline töötuba seal kohaliku õpetaja poolt. Siis meil jäi see asi tookord sellel üritusel pooleli, siis me jätkasime juba teises kohas. See oli siis Pärnumaa hariduskeskus, mis on Pärnus meil selline muudustis, kus tegeltakse tehnoloogiaõpetusega ja ta on põhimõtteliselt selline ülelinna koolide jaoks selline keskus, kus saab igasugust huvihariduse asjadega tegelda. Ja seal on ka siis Arduino selline ring. Esime seal siis edasi tegemas ise, ehk siis õpetajatel oli see. Siis ma räägiks veel natukene sellest konkursi kohalikust voorust, et me plaanisime seda vooru teha natukene teistmoodi kui eelmisel aastal, et tahtsime kaasata rohkem nagu neid õpilasi, kes ei osale ise konkursil, vaid kes tuleksid lihtsalt huvi vaatama ja saaksid midagi sealt, midagi endale mingid ideid ja lapsevanemaid ka, et me siis sellel päeval korraldasime seal sellise näituse, et olid robotid, ja droonid ja igasugused vidinaid kokku korjatud ja siis tegime seal siis sellel päeval ka sellise demo, et vahepeal oli siis vahe, kui ei olnud neid esitusi, siis näitasime neid asju siis nendele inimestele, kes oli kohale tulnud. Siis tegime õpetajatele App Inventory koolituse ja see oli ka selline üritus või selline asi, mis oli mõeldud õpetajatele ja mis õpetajatele usult meeldis. See jäi pooleli meil. Ja
jah , seda sooviti siis nagu jätkata , et me leppisime kokku , et me jätkame sellega seal , saime mingi äpi valmis ja tekkis ideid ja jätkame seda , seal ma ise koolitasin seda , tegin neid asju . siis , mis veel , siis mõnes koolis on asi väga hästi käima läinud ja minu arvates tänu inimestele , kes on sinna kooli noh , tekkinud või kogutud , et Pärnu Mai kooli lapsed käisid Soomes , osalesid selle VEX võistlusel seal ja neil läks seal päris hästi minu meelest , et ja noh , et seal koolis nagu asjad edenevad , et meil ka see Rogetiigri Pärnumaa voor oli seal Mai koolis . siis veel , meil oli kokku lepitud , et sellel aastal me ka koolis üritame võimalikult palju tundides programmeerimisega tegeleda . ja näiteks meil Vanalinna koolis , kus ma ise õpetan , oli siis programmeerimine 7.-8. klassis nagu informaatikatunnis noh , suuremas mahus kui tavapäraselt . ja algklassides õpetati siis ka , klassiõpetajad õpetasid Codeorgi baasil siis . ja noh , see ongi see , mis me siis põhimõtteliselt mis me tegime , et mis üritused meil olid . meil oli veel tegelikult plaanis teha veel robootikavõistlus , enda maakondlik pisikene võistlus , et just neid algajaid noh , natukene innustada , julgustada , et nad noh , julgeksid minna edasi suurematele võistlustele , aga see meil jäi kahjuks ära , et kui me siin saime õpetajatega kokku ja arutasime neid teemasid , siis nagu noh , mina olin nagu see eestvedaja ja nagu kahjuks ei tuldud väga kaasa ja ma tundsin , et kuidagi ma üksinda ei jõua seda asja vedada . et see kuidagi jah , noh , jäi ideena alles , aga sellel aastal jäi meil ära . siis mis need kitsaskohad on , noh , üks asi , mida ma ise tunnen , ongi see , et mina nagu noh , kui kunagi seda Rogetiigri võrgustikku siin looma hakkasime ja Mari-Liis meil Pärnus külas käis , siis oligi see , et kes seda siin maakonnas vedama hakkab , siis ma väga nagu meelsasti sellega nõus ei olnud , et ma natukene võitlesin vastu sellele . ja noh , eks ma praegu tunnen ka , et tegelikult peaks olema siin kohalik aktiivsem vedaja . et võib-olla peaksime vaatama kellegi teise , mõne noorema inimese või aktiivsema inimese , kellel on vähem muid tegevusi , et suudaks nagu vedada teisi inimesi endaga kaasa . siis mis meil veel nagu noh , sellised kitsaskohad veel võiks mainida , et kuidagi programmeerimise teema nagu Pärnus tundub , et on idanema hakanud . aga see robootika väga ei ole millegipärast edenenud ka siin , kui olid nende vahendite taotlusvoor , siis ma küsisin ühest kui teisest koolist , et noh , et miks te ei osale , nad kuidagi kardavad või ei tea veel täpselt , mis see robootika endast kujutab , kuidagi noh , mingi selline tööpõld on veel ees , et neid õpetajaid koolides natuke ergutada . et selles mõttes see plaanide osas ongi see ka meil , et natuke ergutada . ja me oleme praegult teinud koolitusi oma noh , inimestega siin oma koha peal , et tegelikult vist peaks rohkem kutsuma väljastpoolt selliseid säravaid koolitajaid lisaks . ja mis plaanid meil on , et me kindlasti plaanime siis jätkata koolitustega , noh , üks koolitus , selline seeria on meil pooleli , see App Inventory koolitus , siis robootikakoolitusi plaanime just õpetajatele . me oleme küll töötubasid teinud ühes kui teises koolis õpilastele , aga noh , nagu elu näitab , siis noh , on vaja ka õpetajaid natuke julgustada . ja siis on Raspberry Pi , üritame tundi nagu juurutada ka rohkem , et siin on mitmes koolis on nüüd need Raspberry Pi komplektid olemas , et natukene sellel aastal juba jõudsime , aga nagu see oli nagu rohkem selline katsetamine .
esialgu , et järgmisel aastal üritame rohkem neid asju teha . et see ongi Pärnumaa tegevused ja plaanid . aitäh , Väino . et ma ei oskagi sulle nagu , võib-olla teised oskavad nagu paremini siin nõu kanda , et kuidas nagu seda , kuidas seda oma maakondlikku tuge ja meeskonda nagu kuidagi paremini saada , et ma saan aru , et üksi ei jõua ja siis see ongi nagu selline üksik noh , võitlus on ju seal , et noh , siin ma saan ise rääkida , vaata Hanno on ju Pärnu maikoolist ja Tiiud ja et noh , neid natuke nagu utsitada , et minust kahju , et teil see robootikapäev ära jäi . et kui teil see robootika pool on praegu , ma tean , et te proge poolest olete väga tublid Pärnus kõik on ju , et Tiiud teevad seal ja noh , selles osas on kõik juba hästi , aga jah , et seda robootika poole pealt ka , et võib-olla ikkagi siis noh , võtta plaani see robootikapäeva korraldamine , et võtta lihtsalt , mida ma saan teha , ma saan omalt poolt ka lihtsalt siis nagu utsitada Pärnu poole pealt neid teisi aktiivsemaid ka nagu rohkem toeks olema sulle , et sa ei peaks seal nagu tundma , et sa nagu üksinda pingutad ja teed ja siis keegi ei tule nagu kaasa . jah , ei no et... jah , et ma mõtlengi , et võib-olla kui me sügisel jälle kokku saame , et võib-olla see aasta läheb nüüd paremini see noh , juba see kogukonna koostöö , et inimesed on , noh , nagu sa maikuuliski , eks ole , et nad on kogemusi saanud sulle VEX-robotiga ja juba tegelevad , et noh , et siis et haaravad või nemad võib-olla tulevad paremini kaasa siis ka selle , näiteks selle võistluse organiseerimisega juba ma loodan . ja noh , et selles suhtes jah , ma siin tuleb lihtsalt , ma ei tea , võib-olla teistel on nagu anda hea nõu või kuidagi nagu noh , et kuidas seda , mul ka ei ole mingit musterreeglit siin anda , et kuidas siis nagu oma seda nagu Laine ütles , et tuleb nagu leida need õiged inimesed , kes on ise innustunud ja lähevad silmad särama ja tahavad nagu panustada ja teha , et noh , see on niisugune valdkond , et noh , kõigi silmad ei lähegi kunagi , eks ole , särama , et see on niisugune fännklubi klaab ja lihtsalt tuleb need õiged inimesed üles leida . et nii ta on jah . aga aitäh sulle , Väino . jah , aitäh teile ka , et ma siis tänaseks lõpetan . aitäh . et Urmas , kes nüüd peaks olema siit järgmine , ei saanud kahjuks osaleda , aga ta saatis mulle lühidalt ise , ma lubasin , siis ma räägin , mis ta mulle saatis meili peale . ja ta on ka olnud sellises suhteliselt õnnetus seisus siin need viimased pool aastat . et neil toimus samamoodi Progetiigri maakonnavoor nagu enamusel teil . Tartus osales seekord minu arust hästi vähe rahvast , hästi vähe nagu õpilasi , et tõesti võrreldes eelmise aastaga jälle oli seal see loovtööde esitamise protsent ikka kõvasti languses , kas poole vähem kui isegi rohkem kui poole vähem kui eelmine aasta . mida nad ise seal tegid oma kooli pealt , et tegid paari koolitust , ma tean , et rääkisid , käisid Robotexil , osalesid FLL-il , noh , kõik need niisugused tüübid , osalesid aktiivselt code.org-i kasutamisel , mida võib-olla Tartu siin kõik need pooled , kes mulle kirjutasid , välja tõid , et nad on ühes ASF projektis Fix It by Software Education , mida koordineerib Lõuna-Korea ja koostöös siis Tartu Ülikooli Haridusuuenduskeskusega noorte digiettevõtjate projekt Läänemere programmis , siis on saadud toetust , kus ma tean , et see Lõuna-Korea tahab testida oma niisuguseid hamsterroboteid , mis oma hinna poolest ei olnud üldse mitte ka kallid ja nad pidid ka läbi meie , kuna neil pidi olema mingi juriidiline asutus , kelle läbi need robotid nendeni jõuavad , aga praegu on selles osas olnud vaikus , et siis justkui need robotid pidid tulema läbi HITSA siis Urmase kooli , aga praegu on seal olnud vaikus , aga nad igatahes enamus nendest koolidest Tartumaal , kes on aktiivsed ,
on ka selle Läänemere programmist tuleneva projektiga kaasatud mingil ühel või teisel määral. Nõo Reaalgümnaasiumist Andres kirjutas, et nemad samamoodi osalesid Robotexil ja Robomiku lahingul. Kuna Nõo Gümnaasium on väga tugev alati olnud programmeerimises, siis neil on valikkursusena programmeerimise tunnid olnud juba aastaid ja aastaid sees, milles siis Andres Mihkelson on õpetaja läbi viia, kuigi ta siin kurvastuseks ütleb, et ta on lahkumas seal koolist ja ei tea üldse, mis sealt nagu edasi saab, kui ta sealt ära läheb, et loodetavasti ei lahku temaga kogu teadmuspagas ja asjad seal poolt ei jää nagu soiku. Et mida nad siin lõpetuseks ka välja tõid, ütlesid, et jah, et tuleks nagu samamoodi tegeleda võrgustiku kasvandamisega, aga nagu teil kõigil aega ei ole ja nii edasi, nii edasi. Et, noh, et see on selline asi, mis nõuab sellist aktiivset tegutsemist ja pidevat tegutsemist, et mitte nii, et me siin saame jälle kord pool aasta jooksul kokku ja siis kõik tõdevad, et noh, midagi kõik on endises seisus, et noh, siin ongi, on vaja aktiivset juhti ette, kes jõuab ja jaksab käia kõikidele teistele närvidele, nagu mina teile käin kogu aeg närvidele, on ju, et kogu aeg saadan kirju ja istun teil nagu kogu aeg kuklas, on ju. Et mida nad siin nagu kirjutasid välja, et ongi, et rohkem tegeleda selle maakonna võrgustiku kasvatamisega. Ja leida nii-öelda siis rohkem koole, kes oleks võrgustikuga seotud. Et tegelikult samamoodi Tartu koolides ka selles taatlus voorus sai päris mitu kooli, kui mitte isegi kuskil 6 või 8 kooli jälle toetust taristu näol. Et midagi nad ju peavad seal tegema, mingit tegevust nad ju peavad nende komplektidega seal tegema, isegi kui see on näit huviring, et kaasata ja rohkem suhelda ja mõelda, nagu mis, kuidas ta nagu üksteisele seal oma maakonnas saaks nagu abiks olla. Ja Tartu poole pealt nagu praegu kõik. Siis kirjutas mulle ka Laido ja Laido ka täna ei saanud osaleda Viljandi maakonnast. Kirjutas mulle ka põguselt, mis siis nemad on teinud. Samamoodi korraldasid maakondliku progetiigri vooru. Siis nad on rohkem, seal on sellised 3-4 kooli, kes on aktiivsed, on Paalalinna, on Kesklinna, siis on Laido enda kool, Viljandi Jakobsoni gümnaasium ja siis on maakonnast veel Tarvastu ja Abja, kes on sellised aktiivsemad selles maakonnas. Nimad seal oma vahel siis suhtlevad, võtsid osa FLL-is Robomiku lahingust. Siis nad Laido ise oma koolis on siis katsetanud sellel aastal integreerida siis 3D printerist ja printimist ja modeleerimist 4. Klassi animatsioonitundides. Ja lisaks nad siis jätkasid ka 8. Klassis tehnoloogia lõimingu tundidega, mis meil oli ka juba varasemalt. Ja siis ta tõi ka siin välja, et 3D printerid on neil olemas Paalalinna, Kesklinna koolis ning lisaks Tarvastu ja Abjal. Kui ma saan aru, et mis nad seal täpselt nendega teevad ja toimetavad praegu ei tea, sest nemad ei ole ka kaardistust teinud. Ja oleme mõelnud siis, mis ta siin kirjutab, et teha ka koolide vaheline robootika võistlus ja siis just pigem nagu suurematele, et mitte väiksematele, kus siis oleks ka töötoad külalistele, ma saan aru siis välja poolt. Ja siis nad on huvitatud ka siin selle samast EV3 koolitusest, just rakendamisest füüsikas ja matemaatikas. Ja kuidas neid siis C-keeles programmeerida. Aga kõige rohkem tahavad nad toetust arvutite ostmiseks, on viimane lause. Võt, nii palju siis Viljandimaalt, et on ka olnud suhteliselt siuke vaiksema poolsem tegutsemine. Võt. Aga nüüd siit nimekirjast järgmine on mul Katrin Kalamees.
Kas sa oled kuuldel? Katrin? Jaa, tere. Oled kuuldel? Jaa. Me kuuleme sind ka igat. Väga tore. Tere, tere. Nii, ma natuke siis räägin meil Valga maakonnast. Meie kõige suurem eesmärk oli korraldada siis maakonnavoor ja sellega me saime edukalt hakkama. Nii et lisaks siis Tõrva gümnaasiumile oli ka ikka osalejaid väljaspoolt. Nii et seis on sama nagu eelmisel aastal. Mis meil siis veel huvitavat oli? Progetiigri populariseerimisüritus Valgas, see oli meil sügisel. Seal oli üks osa oli siis kimpikoolitus ja seal oli meil päris palju osavõtjaid erinevatest koolidest. Ja siis sügisel tegime me ka Riida ja põhikoolis selle konkursi tutvustuse ja lisaks töötoad õpilastele nii Scratch kui ka robootika. Nii rohkem me nagu väga ei planeerinud, aga mida siis annaks veel parandada, et peaks kaardistusega tegelema ja võrgustiku laiendama. Ja siis võib-olla ehk saaks ka veel mõne töötoa mõnes koolis teha järgmisel aastal. Nii see oleks nagu kõik. Aha, selge. aga siis meil vist ongi jäänud veel Võruma. Viljandimaal Aido osas ma rääksin ära, Tartu ma rääksin ära, Põlvamaalt, Ida-Virumaalt ei olnud kedagi osalemas. Nii et ma annan siis sõna Triinule. Tere, kuulete mind, jah? Jah. Sul kuulda, jah? Tegelikult on Võrumaalt veel, ma vaatan, siin olemas Jaana Kõvatu. Et Jaana võiks tegelikult ka panna oma mikrofoni tööle ja siis toetada mind, kus ta tunneb, et vaja on. Ja Eivi Tarra oli ka olemas. Et siis te võite täiendada minu juttu. Ja kõigepealt ma räägin siis Võruma tegemistest, mida siis Piret Viil palus mulle teha, kuna ta ei saanud osaleda. Et ma siis püüan sellise ülevaate teha. Nii, kõigepealt siis me panime mingi tegevuskava paika, mida sel aastal teha võiks. Ja siis tasapis hakkasime toimetama, et mõningad asjad siis said ellu viidud ja tõenäoliselt midagi ka ellu viimata. Aga esimese asjana osalesime Võruma metoodika päeval, kus siis tegime progetiigri töötubasid. Nii et Eevi Toro rääkis näiteks, kuidas huviringis tehtud saaks siis vormistada loovtööks. Enem Opel Kirjutsveldi koolist rääkis nutiseadmete kasutamises tunnis ja tutvustas huvitavaid äppe. Siis Kerli Perend Haanja koolist rääkis, kuidas loovalt kasutada Lego plõtse algklassitundides. Siis Enem Oppel ja Ene Kärg rääkisid meile learning appsi kasutamisest ainetunnis. Piret Viil rääkis geogebra kasutamisest esimese kooliastme matemaatikatunnis. Ja mina, Triinu, siis rääksin roboti kasutamisest matemaatikatunnis. Nii, ja selle kohta Eivi Taro tegi ka koolieluse kokkuvõtte. Ja sellega see siis üritus meie meelest väga hästi lõpetatud. Et me ise igal juhul läime oma nende töötubadega väga-väga rahule. Ja iga töötoa jooksul siis me ka kutsusime kõiki üles osalema HITSA ja õpilastööde konkursil. Kuigi, kui siis maakondlik koor käes oli, siis miski pärast aktiivsed olid ikka jälle need samad koolid, kes olid ka, kes on olnud nagu ka varasemalt aktiivsed. Nii et HITSA maakondlikus voorus siis oli päris palju osaleid, meie arvates vähemasti. Ja kuna Põlva maakonnas ei toimunud, siis oli ka Viluste koolist üks õpilane ja rõõm oli näha, et ta finaalis sai kaunelisi koha. Ja selle ajal siis, kui kohal olnud nii nimetatud žürii tegi kokkuvõtet, siis oli kohal Rõuge TV, kes õpilastega tegi intervjuusid ja näitas, kuidas siis intervjuud läbi viia. Nii et see oli tegelikult päris kasulik oskus, et need, kes siis said edasi progetiigri finaali, siis neil ju tuli tegelikult ka selliseid lühiintervjuusid anda. Ja väga tore oli see, et žürii andis iga töökohta päris korraliku tagasisidet, põhjaliku, nii et sellega oli siis hea jätkata. Vabandage, ma korraks ütlen lastele.
Irina, olge palun praegu tasa. Nii. Siis järgmiseks oli meil plaanis külastada Võru gümnaasiumit ja see osutus päris populaarseks ürituseks, kus tõesti oli palju siis informaatikaõpetajaid ja erinevaid huvilisi kohal. Ja plaanisime käia ka Võrumaa kutsehariduskeskuses, mis sai siis ka teoks, aga natukene väiksema seltskonnaga, kus siis rääkisime Arduinodest, Raspberry Piist ja Linuxist ja tekis isegi mõte, et võiks järgmine koolitus ollagi Linuxi teemalne, et see seltskond, kes seal oli, siis sellel teemal väga huvi tundis. Nii, siis oleme osalenud aktiivselt ka erinevatel võistlustel ja sel aastal Föstlag oli iga võistlusel oli Võrumaalt rohkem koole kui oli varem ja alustasime sügisel kohe niimoodi ühiselt pihta Föstlag oli iga klassijuhtuga, see oli Krabi kool, Haana Rõuge, Võru ja Pikakannu kool ja kõik siis läksime ka sinna võistlusele. Finaali edasi pääsesid seekord Haane ja Rõuge. Siis me käisime robotiksil. Siis mis võistu teil olid? Robomiku lahingul, pitsatehnoloogia päeval. Kõikide sellistel olulisematel üritustel oleme me siiski suurema või väiksema esindatusega kohal olnud. Ja kevadel nüüd oli veel meil Rõuge ja Haanja koolil oli ühine nutilaborid klassijuhtu. See oli siis selline üritus, kus olid lapsevanemad ka, et ma kuulsin väga paljud rääksid siin selle kogukonna kaasamisest ja et kui oluline see on, et siis see üritus oli siis tõesti selline, kus lapsed koos oma vanematega. Ja külas oli ka Räpina ühisgümnaasiumi õpilaste gruppe, et no neil robotikasel veel väga hästi ei toimi. Et sa tahtsid näha, mida me teinud oleme. Nii et siis nad nägid siis, mida nüüd kevade jooksul Rõuge ja Haane robotikalapsed siis loonud on. Ja koos Jaana Kõvatuga ja ühe lapsevanemaga korraldasime me Võruma robotikapäeva, millega ise oleme igal väga rahul ja tagasiside ka väga positiivne olnud. Et aga sellest ma võibolla räägin pärast täpsemalt, et tegelikult mina pidingi rääkima robotikapäevast. Nii et ma räägin, mis siin plaanis oli. 23-24 august on ka meil plaanis siis HITSA koolitus Lego EV3 robotikakomplekti kasutamine füüsika, matemaatika ja tehnoloogia õppes. Siis on plaanis sügisel teha veel maakondliku maastiku mängu targalt internetis ja maakondlik informaatika viktoriini, mida siis neid üritusi Võrumaa omavalitsuste liitis ka toetab. Ja täpsema järgmise aasta plaani me paneme paika augustis, kui toimub siis informaatika ainesektsioon, kus võimalus on tõenäoliselt ka rääkida, mis see progediitri võrgustik on veel nendele, kes pole kuulnud. Ja mis meil hästi on, see, et loodi uuesti meil informaatikapätajate list, mis vahepeal ei toiminud üleüldse Võrumaal. Ja siis meil on olemas ka Facebooki grupp, kus tegelikult üsna hästi informatsioon meil levib ja on päris mugav teha kokkuleppeid transporti osas näiteks. Nii kitsas kohad. Nüüd läks niimoodi, et need liikmed, kes tõesti olid ka alguses aktiivsed, on ka praegu, et väga vähe tuleb uusi aktiivsed liikmed juurde. Valdavalt võibolla see informatsioon jõuab kohale, aga kui ei näe seda vastukajavu reaktsiooni tagasi, et kirjad nagu lähevad kuskile, aga ei tea, kas need läbi ka loetakse, et nagu tagasi seda peale tule. Võibolla see näost nagu kohtumine on siiski parem, kui see kirjade saadmine, seda tõenäoliselt tuleks mõelda. Ja no isiklikult, ma arvan, jätkan igal juhul robotika võistlustel osalemisega ja väga põnev on see, et robotiksil tulevad need hariduslikke robotite ala, nii et seal olekski on kindlasti põnev ja osaleda uus asi. Nii. Siis ma räägiks siis robotikapäevast, et kuna kuulasin ka siin teiste üritusi ja see on juba päris häid ideid, kuigi pool meie
sellest kestusest ära mul kaotsile, ma algust ei kuulnud, et nüüd kui päike välja tuli, siis miski pärast nüüd kuulen jälle. Nii et, aga need ideid, mis ma kuulsin, siis oli väga põnev. Ja robootika päev oli selline. Et, idee alguses oli Robotexilt, kus osalesime sumas ja võt, natuke kahju oli, et nii palju osaleid oli ja endel osalejatel, meiepoolsetel osalejatel polnud väga võimalust mingit auhinnalist kohta saada. Et siis mõtlesime, et võiks teha sellise väiksema ürituse, kus ka väikestel oleks võimalus siis tunnustus saada sellest, mis nad teinud on. Ja siis Rõuge vallal avanes selline projekt nagu kultuuriürituste läbiviimise korralduse toetus. Ja siis sinna kirjutasin ja saingi toetust 250 eurot. Nii et kuna siis toetus tuli, siis tähendas seda, et tuleb kui üritus siiski nüüd läbi viia. Ja lõpuks saime veel toetust Võrma omavalitsusliidult 300 eurot ja Hitsa toetas, või noh, Marilis tegelikult saatis meile pakke. Päris mitmel korral saime näiteks puhkid, progetiikri puhkid ja veel natukene länni. Et valdavalt siin rahadest ei räägitud, aga tegelikult minu mõttes see rahaline pool ürituste läbiviimisel on see väga oluline koht. Et seekord lastel ei tulnud oma osalust midagi maksta, mis said lõpus kasutada. Ja kohal oli siis 48 õpilast. Kohale tulid kõik oma robotitega ja robotikastidega. Midagi valmis olema ei pidanud ja koha peal hakati ehitama sumorobotid. Enne seda natuke andsime nõu ka, kuidas ehitada võiks. Ja kui ehitamine valmis oli, siis kõige päeva lõpus siis oli võistlus. Ja ütleme nii, et võibolla kaks meeskonda ei saanud robotit valmis üle, nad kõik said kenasti oma robotit valmis ja saab võisteldud ka. Kõige raskem osa oli muidugi programmeerimine, sest et seal oli viskondi, kes varem pealt programmeerimist üldse teinud, et meil oli selline väike lihtne programm ka ette antud, et mida nad siis said niimoodi aluseks robotile peale pannud ise oma soovide järgi muuta. Nii et mul on selle kohta tegelikult video, mis seda kõige paremini, siis ma arvan, kajastab. Ma panen selle linki teile siia, et saate ise pärast täpsemalt vaadata. See on küll mustandust, Rõuge TV tahab see natuke veel parandusi teha, aga saate vaadata. Selline tutvustav video on siis Rõuge TV poolt, kus meile tehtud. Igal juhul on plaanis seda robootikaga värgusel ahtu ka korraldada. Mis alaks jääb, me ei tea, kas jääb suma või tuleb midagi muud. Kas on küsimusi? Läbi jutt väga pikaks juba. Marilis, küsi vahele midagi. Kas ma jätsin midagi olulist rääkimata? Ei, minus rääkisid päris põhjalikult. Pigem las teised nüüd küsivad. Ma saan aru, et meil ei ole see... järgmine pooltund pidigi olema tegelikult nagu vestlus teemal, et kuidas siis nagu me saame paremini ja kuidas Hitsa saab paremini toetada ja ka see rahaline pool samamoodi, et tegelikult selle tänase kohtumise mõte oligi ju see, et mis me siin talvekoolis rääkisime Tarmo ja sinuga, et tekiks nagu võimalus esiteks jagada seda kogemust, mida te oma robootikapäevade ja seniste tegevustega olete saanud ja mis võiks olla nii Hitsa poole peal, kui ka võibolla laiemalt siis paremini organiseeritud või tehtud, et teid paremini nagu oma tegemistes maakonnas toetada. Et mina tahaks juba suur kõrv olla täna ja kuulata, et mis, kuidas me saame nagu paremini, sest siin ongi, et osad maakonnad, kes on hästi tublid, et kindlasti Võrumaa teie olete hästi nagu, kõigil olete selline oma seltskond algusest peale veel endiselt olete jäänud nagu samaks, et ei ole nagu sise ütlesid uusi liikmeid juurde tulnud, aga ikkagi teil ei ole ka kõige ära kukkunud, on ka päris hästi. Et aga vaatamata, et olete väga tublid ja aktiivsed olnud siin, et teinud ja jõudnud väga palju selle lühikese aja jooksul, et kuidas siis tegelikult ka teisi maakondi aidata kaasa selleni, et ka nendel see ratas nagu käima läheks. Ma ei tea, et kas
kuidas me seda nagu teeme, et kas teil on mingid ettepanekuid, midagi, mis kindlasti te oma tegemiste käigus nagu avastasite, et mis on need kitsaskohad, mida me saame praegu näiteks siis mingit tegevustega teha paremini, et ei tuleks enam sellist üksinda olemise tunnet, nagu me täna juba kuulsime ja keegi ei vasta kirjadele ja huvi on väike ja nii edasi, nii edasi. Et mis asjad võiks siis olla nagu Progetiigri programmis need tegevused, mis aitaksid nagu leevendada neid kitsaskohti? Ja mul on raskust öelda, et mulle tundub, et see kõik on nii äge, et miks ei peaks nagu osalema. Me oleme need eestlased, kelle silmad säravad, et kuidas nagu teistel ka need silmad särama panna, et kindlasti siis robootika päevad ja need kõik aitavad nagu kaasa, kindlasti aitavad kaasa see, et kaasatud on sinna ka lapsevanemad, sest sageli on lapsevanem see, mida ja aina rohkem ja rohkem me näeme ka seda, kes tegelikult tuleb kooli või lasteaeda ütleb, et miks meil siin midagi ei toimu, mida te siin teete, miks te ei taotle, miks te ei käi koolitusel ja nii edasi, nii edasi. Neid selliseid juhtumeid ka nüüd peale neid robootikapäevi, mis on toimunud, on tulnud jälle veel ja veel uksest ja aknast. Lapsevanemad helistavad mulle, küsivad, et mis nad tegema peavad, et nende koolis ka oleks robootika ring või et meie koolis ka õpetajad tuleks koolitusele. Et mis mul nad öelda, mingi direktori juurde öelda, et te tahate ka oma lapsele sellised asju saada. Mina ei saa seda kooli õpetajad sundida siia koolitusele tulema või et tegelikult sellised populariseerimistegevused kindlasti mõnevõrra aitavad, aga see ongi see, et ringitegevus on kooliväline tegevuse üldjuhul, kas siis sellel on mingi hind ringina, et ega kool selleks mingit palgaraha üldjuhul õpetajale leia, siis see ongi õpetaja obi, mida ta oma tunnivälisel ajal teeb. Ja, ma arvan, et näiteks kui ennast, ma võiksin käia veel mitmest koolis seda ringi anna, ringitundi tegemas, näiteks seal koolis, kus ei ole hetkel õpetajad. Et nagu läheks ja annaks see peal aasta ja äkki nakatab mõne õpetaja. Et siis tegelikult jääbki selle taha, et see ringitunni tasu on väga väike. Ja ka väljundeid sellel ringil on väga palju. Et kõik vistused nädalavahetustel ja nii edasi. Et võib-olla, et mõningad õpetajad ei lähegi, ei tegelegi selle pärast, et see tegelikult on nagu natukene vähe tasustatud. Et ma arvan, et robootika on selline riigi, kus tuleb võistlustel ka käia, et sellest ainult jääb väheks, kui istuda klassiruumis ja oma ette nukid seda. Ei, kindlasti tuleb käia, aga see on see, et alguses kohe ei uleta, ja siis jäädakse sinna oma koolikeskseks, et siis tuleb kuidagi nagu see tõuge või lükke teha, et võtad julguse kokku ja lähed siis võistavad, et nad sagele arvavad, et seal võistlustel käivad juba tead 3 ja 5 enam aastat kogemusega võistkonnadeks, et kuidas sa nüüd lähed oma alles see aasta alustanud robootika ringi meeskonnaga nüüd nendega seal võistlema, et sest hirmust tuleb üle kuidagi saada. Samas, kui ma oma kogemus siin kiiriroboti puhule pealt ütlen, siis me just tegime tegelikult ürituse just algajatele, kuna kõik on praktiselt, kes meil seal väljas võistlemas olid, on esimest aastat võistlemas või õppimas nii-öelda seda ala. Ja tõesti organisaatorina, see on ikkagi päris suur töö, et seda asja kokku saada. Esimene asja, et neid koole saada üldse sinna võistlema. Ja teine asja on siis sponsoreid leida ja seda üritust läbi viia ja et see vajab tõesti seda entusiasmi, mis muidugi võib-olla sellistele maakonna arendustele võib-olla juurde lisaks, et kui maakonnas on üks vedaja, siis ma tunnen selle inimesele kaasa. Ehk siis tegelikult see valdkond on nii lai, et minu arust ikkagi robootikal võiks olla, samamoodi ka muudel, võiks olla nagu eraldi nii-öelda üks initsiaator seal meeskonnas, eraldi vedaja seal meeskonnas, kes aitab seda asja nii-öelda käima lükata. Nagu siin Pärnu ütles, et robootika ei lähe, samas ma saan aru, et siis vedaja ise on IT inimene, et ta vist rohkem
noh , tegelikult Väino nüüd küll ise läks , lahkus ära , aga minu teada Väino viis sütevakas ja veel seal oma kooliski robootikaringi nagu läbi , et nagu selles mõttes paneb imestama , et kuidas ta nagu niimoodi sai öelda ja tegelikult seal on ju seesama Pärnu Maikooli Hanno Saks , kes ju käis Rexiga nüüd võistlemas , nagu ta välja tõi ka Soomes , seesama üritus , millest ma ise alguses rääkisin , robootikavõistlus Soomes , et noh , ma ütlen , et see sageli ongi ka selles inimeses kinni , kuidas ta oskab inimesi laua taha kutsuda ja noh , sageli sellest piisab ühest sellest tegelikult silma säraga inimesest , kes haarab teised kaasa ja paneb teistel ka silmad särama , et meil on siin ju Angela , kes ju alustas paar aastat tagasi Haapsalus , Läänemaa oli nagu täiesti , vabandust , aga välja surnud Angela , aga oli välja surnud ja Angela võttis innokaga selle asja nii tõsiselt ette , et on pannud seal nii Kairi ja Pille ja Jüri ja kõikide silmad särama , et see on võimalik , aga no loomulikult see ei juhtu üleöö ja jah , et see on õudselt palju sellest inimese enda innus kinni ja samamoodi Võrumaal Triinu ja Jaana ja noh , ega siis , kui teid ei oleks , siis tõenäoliselt ei olekski seal võib-olla need asjad nii hästi , kui nad praegu on , et need ongi need . Ma arvan , et üks selline viie-kuuene grupp päris , kellel kõigil silmad säravad . Et igaüks natukene võib-olla oma koha pealt nagu arendab oma asja , aga selline särav grupp on olemas , päris tugev grupp . nii et tegelikult saab selle gruppi . tuumiku koha pealt on seis päris hea . mina näiteks saaks oma peas kohe Pärnus selle tuumiku kokku , et kes on seal äärmiselt tublid , kaks Tiiut ja Hanno ja siis Väino ise ja siis oli seal see üks teine Urmas ka , mitte Tartu Urmas , aga üks Palmaru jah , et seal tegelikult on neid inimesi küll , aga noh jah , see ongi see , keegi peab olema , kes nagu võtab kratis kinni ja kogu aeg hoiab seda asja nagu hingusel , et muidu see nagu läheb hajuma . siis näiteks , et nende algajate toetamiseks , ma arvan , et see FLL-i klassijuhtum , mis me tegime siin mitme kooliga , oli tegelikult päris hea üritus just algajate toetamiseks . mina olen FLL-i mitu korda käinud ja need koolid läksid esimest korda . ja tõesti , nad kõik jõudsidki sinna vähemasti poolfinaali kenasti hakkama ja ma arvan , et see selline esimene klassiõhtu , kus me arutasime projekte , juba esitlesime ja et said õpilased julgust juurde juba esineda ja ka õpetajad said julgust , et oh , muidugi me saame hakkama . muidugi läheme , proovime ikka ära . et läheb siis esimene kord nagu läheb , aga selline noh , et ma ütleks , et see on toetamine , et mõni teine õpetaja samamoodi , kes käib näiteks , teeb juba sellel HITSA konkursil on juba teist korda ära käinud , et võiks näiteks sügisel kutsuda kokku õpetajad ja rääkida , kuidas temal on läinud osalemine ja nagu kutsuda kaasa . Et oma kogemust tuleb jagada , nagu FLL-i sihuke põhiväärtus on see , et tuleb jagada oma teadmisi . nii et ja mõnikord on ka tegelikult ju see , et juhendaja või õpetaja nagu ise on see takistuskivi , et ei julge oma lastega minna , et võib-olla lapsed läheks hea meelega onju , aga juhendaja võib-olla ei taha . tegelikult lapsed saavad väga hästi hakkama , nii et ei pea kartma midagi tegelikult . ja ma vaatan , Eevi ja Jaana siin ka toetavad seda alguse toetuse , et alguseks on vaja kedagi , kes toetaks ja teine teema , mida nad siin kirjutasid , on see , et võistlustel osalemine nõuab raha . et vot kui kuskilt toetust tahaks saada , vot siis ma oleks väga rõõmus , kui saaks toetust just transpordi jaoks . et no kui nüüd võtta siit Võrumaalt minna , siis poolfinaal Tartus , finaal Tallinnas , robomikulahing Jõhvis , et need on nagu Võrumaa jaoks ikka väga kaugele sõidud  et me oleme proovinud siin kokku pannud neid rahvast nüüd , aga jah , ja see varajane startimine siin ka veel , et kui kella näiteks Robotexi kella 9-ks peab olema registreeritud , siis mõelge , me peame kell 4
hakkama siit liikuma. Noh, et natukene kui on eriti, kui näiteks see tuleb see hariduslike robotite ala ja seal osalevad lapsed, et siis ei peaks olema see registreerimise lõppkell 9. Seda võiks selle robotiksi korraldada lühenda. Natukene hiljem, et noh, see on ikka väga, väga vara tõesti. 4 tõusta ja hakata sõitma ja jõuda keskel koju tagasi. Ma panin selle kirja, et ma saan seda edasi kommunikeerida. Aga veel, et selles mõttes, mis nagu puudutab nüüd seda rahastamist ikkagi. Ja ma saan sellest sõidurahastusest nagu aru, et sõidurahastusega on see, et kui on itsaga seotud üritused või te tulete, siis on see siiamaani okei, me oleme kinni maksnud. Aga kui on nüüd sõitmine kuhugi robolahingusse või mingitesse teistesse üritustele, kus nagu no, itsakarvane käsi ei ole sees, on, siis meil on väga raske nagu põhjendada selle kulu hüvitamist. No, me peame... Näiteks võrgustiku eelarvesse on igale maakonnale näiteks mingi transportisumma arvestatud. Edaspidi teete nende tragediigri mingit eelarvet. Ei, no vaata, ongi nagu küsimus, et siis isegi kui seal on, oletame igale võrgustikule mingi pott ette nähtud, siis te ei saaks seda ikka kasutada nagu mitte hitsega seotud üritust käimiseks seda raha. Aga iseenesest nad on ju kõik seotud kuidagi programmeerimisega, et tegelikult on nad ikkagi nagu progediigri teema ka. Ei, see on progediigri teema, aga küsimus siis ongi, et kui te sinna näiteks siis lähete sinna robolahingusse, et kas te siis näiteks teie võrgustik näiteks viib see siis midagi läbi seoses sellega, et olete Võruma progediigri võrgustik, lähete sinna jõffi, noh, antud juhul on ju, et teete seal ka näiteks pool, no, mingi töötuba või teete progediigrile mingit reklaami või teavitustööd, infopäeva, siis jumala eest. Me võime selle sõidukulu kinni maksta, aga ta ei saa olla, ta peab olema kuidagi seotud sellega, et te olete nagu teinud midagi nagu progediigri või hitsa jaoks ka vaata. Sest mina isiklikult pärast ei põhjenda seda eelarve kasutust ära, et miks me maksame tegelikult nagu mitte hitsaga seotud üritust transporti kulu kinni. No, kui praegu teaks, et aga kui me teeme neid laagreid ja see ongi hitsaga, et selles suhtes, et kui nüüd ei tule enam neid eelvoore, vähemalt mõttena, ma ei tea, kuidas üldse teistele see mõtte meeldib, ma siin alguses rääkisin, et mitte enam neid eelvoore teha, et see on meile kõige keeruline korraldada, aga siis me ka samamoodi, see on ju osa sellest nii-öelda hitsa konkursi protsessist ikkagi teeme kevadel, vabandus sügisel septembris selle konkursi lahti, lihtsalt üks osa sellest enam ei ole mitte need eelvoorud, kus lapsed lähevad oma tööd näitama, et lapsed lähevad laagrisse õppima selle asemel. Lähevad õppima selle eesmärgi, et mingit uut vahendit või asja, et nad saaksid üldse oma loovtööd teha, et mingist nii-öelda kategoorias siis. Et olgu see siis robootika, progemine, 3D-tehnoloogia või mis iganes, aga nad saavad mingisuguse koolituse või väljaõppe selleks, et üldse oma loovtööd teha, sest praegu käis see protsess niimoodi, et ta pidi juba eelvoorus oma tööd ja mingil moel juba näitamisegi, kui see oli poolik. Mitte ta ja selle kogu vastutuse selle eest, et millest ta selle tegi ja millise kategoorias sa selle esitas, oli tegelikult selle lõpetajal on, kes siis pidi teha. Praegu need meie laagrite eesmärk olekski toetada neid, nende laste oskusi üldse nende erinevate asjade kasutamisel selleks, et neil saaksid nendes valdkondades teha midagi, mingit loovtööd. No tegelikult ega nende laagrite osas me mõtlesime ka, et nende laagrite nii-öelda korraldajad võiks olla samamoodi ikkagi võrgustiku juhid ise, nii nagu need eelvoorude puhulgi. Lihtsalt nad peavad siis oma maakonnas leidma need inimesed, kes neid erinevaid vahendid oskavad. Et siin näiteks oletame Pärnu maakonnast, et Väino oskis seda app inventorit, tema siis näiteks teeb laagrid sellel teemal. Tiiud näiteks oskavad seal seda code.org'i ja kasutavad väga aktiivselt kõik igasuguse progemisäppe ja progemiskeskkondi, nemad teevad laagri selles.
näiteks ja Pärnu sai ka päris mitu 3D printerit. Ma eeldan, et juba selleks hetkeks nad on ka selles osas mingi pädevuse juba omandanud, nad saavad teha näiteks siis 3D printimise laagri ka veel. Et saavad teha erinevad laagrid erinevad teemadel ja selles osas nagu HITSA saab aidata siis juba seal, kes kaugemalt tuleb Pärnumaalt transportiga ja vaadata nagu siitseks. Ja kui on terve päevane üritus, et maksta selle lõuna kinni ja selle kringliga kinni, kui vaja. Et see laager oleks ühe päevane. Me mõtlesime nagu ühe päevaselt, sest et siis läheb nagu selles mõttes keeruliseks, kui me hakkame majutuse teemadele mõtlema ja kus nad siis ööbivad ja kogu see trall, et pigem me eelistaks nagu ühe päevaseid laagreid. Nad võivad olla sellel nädala jooksul iga päev mingi erineval teemal on ja aga siis võiks ka olla, et need lapsed võib-olla et nad peakski mõnes mõttes nagu valima ka, et kui üks maakond teebki näiteks 5 erineval teemal laagri, et siis lapsed saavad aga valida ka, et mis teemal nad oma loovdud tahavad teha, et kas tahavad appi teha või tahavad nad midagi printida või disainida, tahavad nad mängu oppis progeda. Et nad saavad nagu ise siis valida ka, et see ei tähenda seda, et nüüd igast maakonnast tuleb 5 teemat kohe ja 5 laagrit on ja võib-olla seda kompetentsi ei olegi seal kõikides maakonnas nii laialt nagu jagada. Aga et mõelda nagu erinevatele robootika vahenditele samamoodi, et teha seal siis EV3-test või Pärnu annosaks võtnud ja veksis teha, et mõelda neid erinevaid võimalusi. Kõige see maakondi kuu Võrumaal minu mõelest väga hästi toimis ja iseenesest... Ja teil läks väga hästi see maakondi. Ma saan aru, et ma tegelikult olen sinuga Triinu seda rääkinud ka, et teil läks nagu hästi, aga samas meil jäi kas 4 või 5 vooru või? Jäi hoopis tükkis ära sellel aastal, kuna nii vähe osalejaid oli, siin juba Põlvamaad mainiti ja siin oli veel teisi maakondi ka, Raplamaa ja et lihtsalt ei tule. Kas see tuleneb sellest, et õpetajad, just see sama, et õpetajad ju peavad ju olema juhendajad nendel loovtöödele ja kuidagi huvi tekitama selles valdkonnas, et võib-olla nagu laagrid natukene aitavad selles osas kaasa. Ega see laps koolis ise ju, on loomulikult ka neid, kes leiavad ise oma loovtöö teema ja kui nad on juba selles valdkonnas huvitatud, on ju, aga siis nad ongi need ühed ja samad lapsed sageli, on ju, nagu tegelikult ka see konkurss näitas, et enamus lapsi oli juba need, kes ka eelmine aasta osalesid. Et kus need uued lapsed, uued peale kasvud nagu tulevad. Sellepärast see laagri mõte tekis ja sellepärast võib-olla need eelvoorud nagu ei tööta. Tegelikult võiks ju seda ka rääkida rohkem, et seda HITSA loovtööd kasutadagi põhikooli loovtööna. Et minul ka 2 õpilast, kes tegid vahestest, kes siis loovtööd, nad tegidki selle konkursi teemalise loovtöö, tegid mobiiliäppi. Et nagu 2 asja ühes, et osales võistlusel ja samal ajal sai ka oma loovtööd. Ja seda me tegelikult oleme ju ka kommunikeerunud, et viimased 2 aastat, aga ikka ei lähe kuidagi. Aga selles osas... Mina olen osalenud nende õpilastega, kes on mul informaatika tunnis. Sest et nagu nii nad peavad õppima kodulehe loomist näiteks, blogipidamist, kõik see on tegelikult õppekavas ju sees. Ja siis ma läbi selle võhtlusel osalemise õpetangi neid asja. Tegelikult ma informaatika tunnis teen nendega neid loodud. Teid mitteid loodud. Kuulete mind või? Kadusin ära. Jaa, kuuleme. Eevi tahaks ka veel. Selline võimalus on ka. Eevi tahaks. Eevi, kuuleme. No mina tahan nende loodööde kohta. Öelda seda, et mina olen need 2 aastal, mis ma olen osalenud õpilastega, olen ma mõlemad teinud kui ringis. Mul ei ole nende kummagagi tundi olnud. Ja veel ma tahan öelda selle õpetajate kaasamise kohta. Ma tunnistan, et ma ise olen väga üllatunud, et mina sain enda õpetajat, ma ütleksin oma paati või oma nõusse niimoodi, et ma tegelikult kutsusin õpilasi. Et õpetajad, kui neil on algklassi õpetajad, kui neil on võimalik, et tulevad terve klassiga väike autosid ehitama.
ja õpetaja tõesti oli ainult kaasas. Ja mulle tundub, et see, et õpilastele see nii meeldis ja õpilaste, noh, meil oli seal lõpus võistlus ja õpilastel tuli hästi välja ja õpetajad olid rahul, siis nüüd, kui me selle taotlusvooru tegime, siis ausõna kõik minu algklassi õpetajad on valmis ja nõus kaasa tulema roboteid oma tunnis, ainetunnis kasutama. Alguses on lihtsalt vaja näidata, et see on lahe ja niimoodi, et õpetaja saaks turvaliselt selja taga seista, lahti selja taga. Jah. No eks kõik need populariseerimisülesanded ja tegelikult või need robootikapäevad ja kõik ju nad tegelikult seda sama eesmärki ju täidavadki, et tuleb kõigepealt näha, et see näge ja no, lapsel silmad lähevad tõest tahtmata ennem särama, kui see lõpetaja silmad ja siis see kõik toimub nagu niimoodi no, teispidi on ju või ma ei tea, kas see on teispidi või ongi see õigepidi on ju. Et, aga ikkagi, et ma ei jäta nagu oma jonni, et mida nagu progetiigri poole pealt veel saame nagu teha, et mis aitaks nagu kaasa selle võrgustiku tugevamaks muutumisel. Näha teisi. Näha teisi. Ja need see talvekooli ja suvekooli, see on siis väga hea asja. No, see talvekool, suvekool, see on nüüd jällegi kuskil, lähme nii et eemale, aga just külastuste. Siis mitte Lõuna-Eestisse minna ja vaadata, kuidas seal toimub. Ja samamoodi võib-olla, kui, kus on nende vaiksemad piirkonnad, et neil on silma jäänud mingid üritused, mis neid näiteks huvitaks, siis kutsuda kas või organisaatorid omal rääkima või demoma või mis iganes. Võib-olla see nagu aitab julgustada. Kas põhimõtteliselt ma tean, et haridustehnoloogid teevad sellist, lepivad mõne kooliga kokku punastuse ja siis viskavad haridustehnoloogide listi kirja, et sellel kuupäeval, sellel ajal me külastame nüüd seda kooli, kus läheb siit ja kes on, kellel huvi ja soovi on, siis olete oodatud. Sest et ma tean, et haridustehnoloogid seda teevad ja neil ikka oma kuskil 15-20 grupid ikka üldjuhul siis sõidavadki vaatama siis sinna. Teevadki see koolikülastus on mõttes, et nad viimane kord käisid Pärnus. Et jah, et see on täitsa variant. Et, Ja et samas noh, siin ongi, et osad maakonnad või noh, isegi koolipõhised tegelevad noh, nii oma ette, et noh, siin näiteks ma olen uudselt palju mõelnud viimasele kohe Kuressaare gümnaasiumi peale, kes on ju hästi aktiivne igasugustel võistlustel ja nad teevad ka seal väga palju oma koha pealgi, et aga samas igal poolt nagu võrgustikest ja vähemalt noh, itsa tegemistest on nad kogu aeg väljas olnud. Et jah, et mina läheks küll Saaremaal vaatama, mis nad siis teevad, sest nad elavad nagu kuskil oma saare peal ja vaikselt ja me ei näe ega ei tea, mis nad teevad nii palju, kui ma neid ainult võistlustel kohtan aega. Et see on kindlasti hea mõte ja no see läheb mõttega kokku, et mitte ainult siis Eesti siseselt, vaid ka väljapoole vaadata. On veel ideid ja mõte? Minul on. Angela siis kommenteerib. Et see sama Soome innokas, mis on õpetajate võrgustik, et nad tulevad teadlastöö festivalile 30. september välja oma boksiga ja esinevad teaduskohvikus ka. Et võibolla teha siis üks selline võrgustiku sõit just Haapsallu, kui see nüüd kohe peale augusti liiga tihe ei ole. Et siis saaks selle Tiinaga kohe otsa juba siin rääkida. Ja teadlaste ööle on kindlasti kõik koonatud ja teadlased, aga mis mõtlen, et kuna me suvel just Haapsallus olime kõik meie kooli, et külastus on ju. Et
võib-olla nagu pigem teadmiste kõik minna, vaatame ka sellele, et rohetiigerdest on need asjad, et võib-olla mõelda mingi kaugele, minna Virumaale või Ida-Virumaale või Saaremaale või sellisesse kohtusesse. Et Haapsalu loomulikult. Ilma ma mõtlesin lihtsalt, ma mõtlesin praegu lihtsalt seda, et see innokas tuleb siia. Et Soome innokas õpetajate võrgustik. Nad muidu tulevad selles mõttes. Nad on tegelevad ju praegu suumas iseselt selle sama tehnoloogia harituse valdkonna populariseerimisega. Ja nendel on 400 õpetajat võrgustikus. Nii, aga mis see Eesti selle boksiga nagu eesmärgiks on seadnud, et lihtsalt kaks innokat hakkavad esialgu oma vahel koostööd tegema. Ja kuna meil on Läänemaal haridusuuendus kah käimas, siis et kuidas tehnoloogiat innovatsiooni tuua õppesse. Et see on ka üks põhjus, miks ma kutsusin nad 30. septembril Haapsalusse. Aga võib-olla saab ka teha niimoodi, nad on natukene kauem Eestis, et 1. oktoober lähevad tagasi. Et võib ju nendega ka Tallinnas kokku saada, kui tahta siin kokku saada. Teine asja on muidugi eraldi sõita Soome. Nad ise asuvad Espoos, Tiina Korhonen. Ja selle Tiinaga on selle Soome robootikavõistluse nagu põgusalt rääkisin ka nii palju. Just. Et selles suhtes. Aga ma panin omale jälle kirja, et äkki mul õnnestub endal tulla ka ja teadlast tööle ja siis ma saan talle kirjutada ka, et mul ongi tema kõri põhjatab postastis vastamist. Et aga veel mõtteid? Mina küsin korraks nende koolituspäeva või laagrite kohta noortele, millest siin juttu oli. Et siis HITSA saaks kanda, ma mõtlen, millised kulud, et näiteks kui me toome üle Läänemaa, oletame mingisse punkti kokku noored, transport, lõuna ja juhendaja või koolitaja töötasu, kas nii? Jah. Just nii. Aga kui... Põhimõtteliselt, kui teil tekib mõtteid, et ärge karke mulle kirjutada oma muredest, et üritame nagu koos ikka liikuda nagu paremuse poole ja ma üritan ka nagu olla ja märgata ja näha rohkem ja kätt hoida rohkem ja nii edasi, nii edasi. Et olen üks inimene mitmel rindel siin erinevate tegevuste kaelas kogu aeg. Et proovige nagu, selles mõttes ka, et Laine vaatab, et oi, et Velle pole mulle midagi rääkinud ja tuleb üllatusena seminaari ja saab teada, et Vellel on nagu teine elu kuskil. Et rääkige nagu oma vahel ka ja mina ei tea, kas siis tõesti ma tean, et see haridustehnoloogide Skype grupp töötab super hästi. Nad igapäevaselt mul blingib seal miljon küsimus, mida nad seal oma vahel jagavad. Et ma ei tea, kas see on ka midagi, mille peale äkki tasub mõelda. Et kohe, kui mingi mure, mõte, soov, vahendi, soov, mis iganes mõte, soov on, et siis meil on mingisugune nii-öelda ka selline kohe aktiivne ühisgrupp olemas, et ei pea nagu meili kirjutama, vaid saab näiteks Skype'is küsida üksteise käest. Kas see oleks ka midagi, mis aitaks seda tuge nagu paremini tekitada? Aga ma igatahes teen sellise gruppi ja vaatame, et kas see on midagi, mis vähemalt mõnikord on ikka vaja kätt hoida ja kurta kuskil, siis see grupp võiks olla, kus ma saan ise ka kohe jooksvalt vastata, kui küsimusi on. Ja minu mõelest see grupp on selles mõttes ka väga hea, et meil on nii palju toredaid sündmusi, mis kogu aeg tuleb, et me saame seal oma rõõmu jagada. Ja üks jagab oma rõõmu, teine jagab oma rõõmu, et meil järjest rohkem ideid tekib, kontakte tuleb sealt, et see on väga hea mõte.
Just ja siis ongi, et ma võtan selle enda peale, ma loon selle Skype gruppi ja vaadan selle listi ja kõik, kes tahavad liituda, saavad sinna Skype gruppi. Nii selge, aga aeg hakkab sinna poole, et meil on üks suvekoolike siin tulemas. Ma avan, ma viidimini sharing korraks oma ekraani. Ma olen siit olemas olnud asjad lahti, mis te täna näitasite. Ja avan suvekooli kava, kui ta mul avale. Nii. Mul on mingid mõtted juba olnud. Kõikidega ma ei ole jõudnud rääkida. Kindlasti ma uurin seda, mida Pirgi välja tõi, seda tähetorni asja ja seda füüsikut, kes pidi füüsikatundi seal tähetornis tegema, et mahutada see ka sinna ajakavva. Aga praegune mõte, kuna eelmine aasta meil oli üks, ei eelmine aasta oligi, et meil oli alguses oli selline nagu avalik loeng, see kui te mäletate Haapsalu teatrisaalis. Et siis see kord Ingrid ise pakkus välja, et ta võiks tulla ja rääkida natukene sellest poolest, mida siis tegelikult nagu reaalselt tähendab selle tehnoloogia hariduse lõimimine õppeainesse ja mida siis nemad oma õppekavas teevad on ette näinud ja kuidas see neil kõik töötab, kui ühe näitena, et võibolla mis võiks siis võibolla tekitada mingid mõtted ka endale, et selline mõte oli ühe sissejuhatava loenguna, siis Pirgiga ma küll ei ole rääkinud, et aga võiks tutvustada siis uuesti seda digitaalset kogumikku, mis selleks ajaks peaks olema mustand versioonis valmis ja mingi osaline materjal ka juba lisatud, et rääkida sellest, ehk siis on see sama kogumik, mille raames me peame hakkama ka sügisel bussituuri tegema, et tutvustada seda. Ja millest täna väga vähe juttu olnud, Riinu mainis siin seda ja Angela mainis seda, et Proge Tiiger alates eelmise aasta detsembris ka vinnib. Esimesed 8 projekti sai detsembris alustatud, nendest 4-5 olid väga edukad ja nendest 4-5 vist, oligi 4-5 umbes, 4-5 ka käisid Portugalis Edwinningu konverentsil, kus kõik 10 õpetajat, kes meil kaasad olid, tegid töötube ja oli minust äärmiselt edukas üritus, et läks tõesti väga hästi, me saime väga palju kiita, meie tagasiside ja näinud sealt kuldaväärte, kiidusõnaväärte, mis on minu jaoks eriti rõõmustav see, et ma näen tegelikult, et juba praegu sellest võrgustikust nendest 2 aastast on välja kujunenud võrgustiku liikmed, kes on super head koolitajad ja kes saavad super hästi hakkama ka oma kolleegidega ja teiste õpetajate õpetamised, nii et ei maksa üldse karta, et te olete juba need kompetentsid inimesed, kes on samamoodi võimelised teisi õpetama, et ei pea alati siin olema OÜ-dest ja sellistest ülikoolidest need õpetajatest, pigem just on tähtis see, et üks pedagoog õpetab teist pedagoogi. Et kui siin see grupp, kes Portugalis käis, on nõus ka näiteks suvekoolil oma kogemust rääkima ja et innustada ka tegelikult teisi võrgustiku liikmeid eedvinnima ja tegema ka rahvusvahelise projekte, eedvinningus võib teha ka Eesti siseseid projekte, aga ka miks mitte teha rahvusvahelisi projekte, et siis võibolla ka rääkida ka sellest poolest. Siis teine pool, kui see selline avaliku loengu pool on möödas, oli see tegelikult nagu Pirgi idee, see on haridustehnoloogide suvekoolist tulenev mõte, et juba enne eelnevalt võiks moodustuda sellised paari kolme liikmelised võrgustiku grupikesed, kes siis leiavad ühe keskkonna, ühe vahendi, ühe programmi, mis neil on jäänud filma, mis neile meeldib ja nad peavad seda siis tutvustama, pitchima nii öelda seal sellel üritusel või sellel suvekoolil. Ja siis haridustehnoloogide koolis, me ei pea seda tegema, aga haridustehnoloogide suvekoolis toimub see niimoodi, et siis kui kõik gruppid, need kolmesed, kahesed gruppid on oma leiu nagu ära pitchinud, seal minut poolteist jooksul,
siis toimub hääletus ja need, kes siis hääletuse raames välja valitakse, nemad siis saavad pikemalt nagu rääkida sellest oma leiust. Me ei pea hääletust tegema, me võime teha niimoodi, et kõigil, kes on midagi põnevat siin näiteks nüüd leidnud viimasele ajale, mida nad tahaksid teistele ka tutvustada, et siis me anname selle võimaluse just, et tekiks sinna nendesse toolkitti nii-öelda, mida me alustasime tegelikult ka Edwiningu jõuluseminari ajal, mis on meil Progetiigri lehe peal üleval, on selline väga labane Google Formsi laadne töövahendite kogumiku korremine, mida vist keegi pole üle pikka aja küll täitnud, aga Edwiningu seminari me seda alustasime, seal on viite erinevat valdkonda, puudutavad erinevaid siis selliseid vahendi näpunäited või vahendi soovitusi, mida siis õpetajad seal Edwiningu seminari välja tõid. Et jagada nagu selliseid häid praktikaid, häid kogemusi mingite seadmete kasutamisel oleks siis selle sessiooni nagu mõte, et ma ei tea, kuidas see teli istub. Me ei pea seda hääletamist tegema, et see võibolla läheb nagu liiga nagu populariseeri, noh, kes on popima, oma leinud popima vahendi või popima keskkonna. Et me ei pea seda tegema, aga lihtsalt, et isenesest see mõte jagada uusi leide on ju noh, minust nagu hea. Peale seda oli mul mõte, et kuna selleks ajaks peaks valmima ka sumo robotite õppematerjal IT College'i poole pealt ja nemad kasutavad uudset lahendust just väga odavat kiipi nimega SHIP, CHIP, selle roboti ehitamisel. Ma olen ise praegu igapäevaselt käin ja vaatan, see Ameerikas toodetakse. Neil on aegajalt perioodid, kus nad panevad tellimuse peale, et ainult 5 tükki korraga saad osta. Ma olen käinud igapäev seal veebilehte nüüd vaatamas, et saaks rohkem, et saaks suvekoolikski vähemalt mingi kriitilise koguse neid chipikese siis ära osta, et me saaksime neid robotid reaalselt siis ehitada seal suvekoolis. Siis ma olen rääkinud Triinuga. Äkki Triinu on nõus tegema vahetusega siis Taavi Tuviniga, kellel ka siis valmis uus õppematerjal meikimeikide peale ja kõik tunnikavad terve posu teha siis vahetusega esimese päeva õhtul ja teise päeva alguses, kes saate siis vahetada aina töötube, et teha nendel teemadel, mis on nüüd juba sellistele võibolla väiksematele rohkem. Aga noh, samas see meikimeikid noh, võib ka gümnaasiumis kasutada, et need ideid ja projekte on praegu internetis üpriski palju, et kuigi noh, Taavi enda mõppematerjal tõesti on valminud nagu alusharidusele. Aga noh, temaga saab sellel teemal rääkida, et võibolla nagu mõelda seal ka natuke suurematele lastele projekte, et mitte ainult nagu väiksed. Ja siis loomulikult ei pääse tega suvel sellest plaanist, mis teie õppeaasta plaan on ja siis juba ka, et noh, nüüd enam ei jõua, aga võibolla juba täpsemaks minna, et millal mingi koolitus, millal mingi robootikapäev, millal mingi õppepäev ja nii edasi ja nii edasi. Et selles osas praegu on see kavas juuke. Ja siia siis kuhugi võiks ka sobituda nüüd see, ma ei tea küll kuhu, aga et ma siis vaatan seda praegu kellaajaliselt pärast see sama tähetorni külastus, et see võtab ka ikka paar tundi tõenäoliselt aega sellest kavastu. Et praegu need on kõik sellised asjad, mis ei ole kivisse rajutud, et teretund on kõik ettepanekud kava osas. Et kui teile midagi nagu pigem tundub, et see on igav, et seda ei taha kuulda, siis tõmbame maha ja mõtleme midagi muud. Et jah, kuidas teile tundub? No. Minu arust on küll väga hea. Nii, kas me siin on veel üldse kedagi? Ikka on mõni, kas see endaga? Ma panin teile nii. Kuraks ei mõtlema, et need hitsa
see uus konkurss, et võiks vaadata, et mis kategooriad nüüd seal selle aastal on ja mis vahendeid iga kategooria juures näiteks võiks kasutada. Et võibolla võiks nagu nendest rääkida, et kui õpetaja vaatab, et on näed see kategooriad, et teha muusikat, et kas siis kõik ikka teavad, et millega ma võiks teha muusikat? Digitaalselt muusikat. Siin oligi nüüd see mõte, et me sellel uue liitsa õpilaskonkursi raames tahtsime need kategooriad otseselt nagu ära kaotada, mitte neid teha enam niimoodi, kui sellel aastal oli. Aga te rääkisite sellest enne? Ja me alguses sellest rääkisime, et ei tahaks enam teha, et sa saadad nagu loovtöö mingisse konkreetsesse kategooriasse, vaid pigem, et sa nagu, sul on küll antud ette teema, aga see, kuidas teema ja mingi probleem, mida sa pead lahendama ja sa teed selle loovtöö niimoodi valmis, et sa tuledki sellega juba tehnoloogia päevale, osaled tehnoloogia näitusel ja näitad juba seal žüriile, kuidas sa seda probleemi või seda teemat nagu lahendad. Et see, millise vahendiga ja kuidas ta seda on saavutanud, on juba nende endi valik. Aga kas algajal õpetajal, kes pole varem osalenud, kas tal natuke keeruline ei ole siis alustada? Vaat siin ongi nüüd need laagrid, on ju. Et laagrid lastele, et õpetajale me nagu nii kohe poole 3-4 kuuga seda uut asja nagu selgeks ei tee, et pigem ongi, et siis need laagrid võiksid nagu toetada just nende erinevate võimaluste kasutamist, kus võivad ka loomulikult õpetajad osaleda, aga ikkagi laagrid oleks nagu lastele ainult. Aga ma saan aru, et laagrid korraldab ka see kohalik võrgustik, eks? Ja. Ja eks siis nagu see info kogus võibolla väga palju suurene, sest et me jälle ei tea ju, mis vahenditega siis õpetaja pädevad on selles võrgustikus. Ja siis tulebki võrgustikus tegelikult küsida, mis asjad olete valmis laagrit tegema. Ja näiteks Võrumaalt tuleb selline teema, et näiteks on robootika ja ütleme, et Scratch. Ja rohkem näiteks ei tule, siis ei tule ka rohkem töid muul teemal kui robootika ja Scratch, sest keegi ei oska muul teemal teha. Aga mis siin lahendus oleks? Ma ei tea, see on praegu, millene mina jõudsin, et võibolla see ei laiene see. Aga Jaanus siit praegu ütles, et praegu olid kuulida, et aga kui kaasata ka ümbrust, et nende nagu kompetents ära kasutada. Et mitte teha seda jagama, vaid teha siis võibolla laiemalt. Et sel juhul oleks hea näiteks teada enam vähem, mis vahendeid võiks selle töö jaoks kasutada, et siis ma teaks maakonnas otsida need kompetentsed inimesed, kes tulevad laagrit viima. Näiteks, et mingit töid saab App Inventoriga läbi viia, et ma kutsungi siis maakonda, kas või teisest maakonnast inimesed, kes õpetab App Inventorit. Või siis võrgustik ise lihtsalt otsustab, et mis teemalist laagrit võiks korraldada või mis teemalisi vahendid koolitada. Saadame mõttes aru. Mingil määral kindlasti annab tuge siin see sama Progetiigri digitaalne kogumik, mida Birgi on sisuliselt praegu koostamas, kus on praegu koostamisel 50 erinevat keskkonnavahendi ja tarkvara siis, tutvustust või kirjeldust. Mingil määral kindlasti sealt saab üht-teist ja meil oli ka mõte, et me kuidagi kas siis ainete järgi või et ongi, et sul ongi valida, et näiteks, et sa filtreerid sealt näiteks muusika on ja kõik asjad siis, mis on sinna nendest vahenditest kirjeldatud ja mis toetavad just nagu see muusika tegemist digitaalselt, et siis see digitaalne kogumik nagu annab välja need igas võimalused, mis on siis olemas. Aga loomulikult see ongi nagu see, et ka tegelikult ju see vahendite, töövahendite rohkus on niivõrd suur,
et seal samas selles muusikakategoorias või äppide kategoorias ja tegelikult neid vahendid, millega neid muusikaid teha ja äppe teha on kohutavalt palju. Ja nüüd ongi, et see valik tuleb nii või naapidi. Kõikidest nagu nii ei ole võimalik nagu rääkida, et siis tulebki nii-öelda valida, kas siis see digikogumik aitab mingil määral, aga taas tahtmata nagu ikka meil koolides, et meil õpetatakse täpselt seda, mida meie nagu õpetaja ise oskab. Eks? Et, ja ma arvan ka, et tulevad lõpuks need tööd, mida õpetajad ise oskavad. No, nende vahenditega tööd tulevad lõpuks. Mõtleme selline asi laabrites, et need samad õpilased, kui anda neile kõik sul materjalid ette, nad saavad ise hakata seda neid asju erinevaid asju uurima. Ei pea konkreetselt hakkama õpetama, et seda teist korda. Nad on päris head ise õppimis. Või võib-olla hoopis õpilastest juba kasutada, mõni õpilane juba kasutab midagi sellist, mida õpetajad ei, noh, siin ju nagu ka kogu aeg kasutab, eks ole, et kogu aeg õpilased õpetavad õpetajad, kuna õpilased on kogu aeg alati teadlikumad nendest asjadest kui õpetajad igasugustest tarkvaradest ja keskkondadest, millega teha muusikaid ja äppe ja nii edasi, et õpetajad sageli ei olegi nagu kursis, et sellised asjad on olemas, et võib-olla anda ka, võib-olla teie koolis on juba õpilaste seas sellised, kes oskavad midagi, mingit keskkonda juba nii hästi, et nad on valmis seda nagu ise õpetama, ise olema seal laagris see õpetaja või koolitaja. Aga see on loomulikult vaatamata sellele nagu hea küsimus, et noh, üks variant tõesti, et kaasata siis teisi maakondi, teha mitte siis ühe maakonna kestne laager, vaid teha mitme maakonna peale see laager, et noh, mõelda. Ja siis koolipäeval, mitte nädalavahetusel, eks? Jah. Et ma vaatan, väga palju üritused on nädalavahetustel, laste koormus nädalavahetustel on päris suur. Ühepäevaselt laavrit saab ikka koolipäeval päeval. No vaata, aeg on kõsuke paha, on ju see oktoober on selline, see meil koolivahed, mis järgmine nädal. Koolivaheaeg oli, et see 15-23 oli veel viimane koolinädal ennem koolivaheaeg. Pärast koolivaheaeg kohe ongi mõistlikas, et seal on saab kool hakkab ise rahmata. No ühesõnaga me peame nagu mõtlema, mõtlen, et kuna see meil endal kalles nii idee tasandil kogu see konkursi läbiviimine ja see, kuidas neid laagrid korraldada ja nii edasi, et kui teil on nagu toetavaid mõtteid, siis need on kõik tere tulnud, et me tegelikult istume sellel teemal ise maha järgmine nädal ja üritame mingisuguse kontseptsiooni ja ideestiku nagu paika saada, Kui teile tundub jällegi, et mõistlikum on jätkata sellist kategooriate stiilis konkursi, nagu me seni oleme teinud, siis me võime ka see on tagasi seda. Lihtsalt kui te istute maha ja hakkate arutlema, siis te võiksite mõelda selle koha pealt, et kui on õpetaja, kes pole varem osalenud, et kuidas et see võistluse juhend oleks selline, et see algaja õpetaja julgeks osa võtta. Aga kuidas see algaja õpetaja üldse siis selle, mis iganes asjad siis kasutab vahendi keskkonna nii edasi teadlikuks saab, et ta peab kuskilt ikkagi, kas ta siis õpib ise selle asja selgeks või saab ta koolitus kuskilt või et, noh, et kuidas see algaja nagu jõuab sinna? Põhimõte on see, et on olemas ka need aktiivsed õpetajad, kes võib-olla julge alustada mingi asjaga, et nad tegelikult küll oma ette, aga neil on vaja kuidagi suunata selleks vaja midagi nende. Mina mõtlesin näiteks, teha näiteks kas või nende jaoks ka mingisugune laager. Nagu eraldi, selles mõttes nagu eraldi mingi laager nende õpetajate jaoks, et nagu neid välja koolitada. Aga see on ka mõte, jah. Et algajatele õpetajatele siis mingid teemalaagrid.
Ma panen selle mõtte ka kirja. Ma saan seda rääkida järgmine nädal. Ja et kutsuda neid õpetajaid kuskile laagrisse, kes tahaksid osaleda ka pure varasemalt osalenud, et saada siis julgustust ja nii edasi. Aga selga, aga kas suvekooli osas ikkagi meil ei poolikuks, et kas siis pigem jälgida seda Triinu mõtet, et panna tihedalt päevakava kokku pigem erinevate vahendite, keskkondade, programmide, siuksed lühidad sessioonid. Või me tegeleme ka rohkem nagu seal sellise võrgustiku enda sisemise tegevuste toetamisega ja noh, kindlasti üks see, et võrgustik ise on see, kes tutvustab neid põnevaid leide ja vahendeid ja mida nagu saab kasutada ja oma tegevusi ja seal sellele juurde lisaks siis on antud juhul kolm töötuba, mis on siis juksed vahendipõhised. Et või, noh, et mõelge nagu kaas, et see on teie suvekool, et teie saad öelda, mida te tahate, on ju, et noh, et mina ei sunni midagi kelle peale. No, et, lähen kaheks päevaks, siis ma tahaks, et see oleks hea ja asjalik. Et tahaks võimalikult palju infot saada. Palju infot. Kas või selle kohta, et kuidas siis, noh, nüüd me rääkisime küll endast üritustest, mis käiki läbi viis, aga et kust reaalselt siis raha saad ürituseks? Palju oli eelarve, mille peale kulus kõige rohkem? Näiteks need on need küsimused, mis mind hetkel nagu köidavad. Et kui ma tahan järgmine kord teha, et kust ma võiks küsida, et kust teised said raha? Ja kuidas see sponsorite küsimine siis on, kui ma pole varem küsinud? Võib-olla teistel ei ole sellised teemad. Ei, no võtta, aga see ongi nagu see, et sponsori käest küsid on ju, noh, kuidas küsida, kirjutad kirja ja küsid on ju, või helistad, eks, et on teil siuksed võimalused, kas te üldse annate, on ju. Et noh, seal ei olegi, no mingites asjades ei ole selliseid kuldseid reeglid, et tulebki lihtsalt võtta julgus kokku ja küsida. Ütleme, et küsi ja suu pihta ei lööda, on see hea vanasõna. Mina siin ise olen pidanud igalt poolt käima kraapimas, et saada küll auhinde ja muid asju. Et lihtsalt tulebki nagu julgus kokku võtta ja kirjutada. Et noh, seal ei ole nagu muud kuldset reed. Täitsa nõus, Marilis. Et kui teha niimoodi nagu Triinu arvab, et teeme hästi tiheda päeva, see on kokku ei, aga õhtul meil on ju aega. Ma ei mäleta, mis kellas sul oli planeeritud, et võiks läbi olla, et õhtusööki, pärast õhtusööki me võime ju kõik jagada oma kogemuse, et siis see suvekool on veelgi tihedam. Et miks mitte oma kogemusi jagada? Või kas sa, Triinu, mõtlesid, et võiks olla kohe ajakava sees meil päeval selline eraldi mingi osa? Ei, lihtsalt, et oleks tihena. Et kui ma sõidan juba nii kaugele ja oleks asjalik. Aga see omavahel vestlusring on muidugi ka väga pooldud. Et me võime selle ju õhtul planeerida. Ja. Et ma nägin seal talvekoolis, et väga palju abi oli sellest jutustamisest ka tegelikult muidugi. Et lihtsalt jutustades tuli väga palju ideid. Ja täitsa nõus. Nüüd Marilis jõudis tagasi ja mul on lihtsalt üks ettepanek suvekooli, et kui me tegeleme näiteks robotitega, siis mina alati mõtlen, et kui ma oma õpilastele ka või noortele õpetan innokas robotikat, et kuidas see on ikkagi nagu seotud tänapäeva eluga, et kuidas nad märkaksid, et näed, robot on siin ja robot on seal. Võib-olla tuleb meil õpetajatele ka keegi ekstra esinema, et paki robot näiteks. Tarmol on ju kontakt kohe olemas, nad on väga lahedad esinejad. Nad on siin meie samas majas kaar murrust allpool, et võtsid võtan, et siis liftiks võtab kätus kinni, et tulgu meile suvekooli. Ma parem kirja. Et see on selline nagu praktiline näide või väljund, et... Või keegi, kes kas ajulahis ei olnud kedagi, keda võiks kutsuda või... Võib-olla nende rakenduste
tutvustamine, seda võib ka nagu internetipõhiselt teha. Nii kindlasti võib. See mõte oli ka selles, et kõigil võibolla ei ole need vahendid veel olemas, on ju. Meikisid ja osapoolt, et siis läbi nende uute õppematerjalide, me testida ka seda nagu neid tunnikavasid ja kuidas seid erinevaid vahendid tegelikult tunni siseselt ära kasutada, mille jaoks kuigi jah, lasta, et nagu teine tase on, aga just nagu koolis. Aga me ei pea üldse seda suunda võtma, et võime teitsa mõelda nagu muud. Seda nüüd programmide tutvustus, see, mis oli alguses. Selles mõttes, seda ma mõtlesin pigem. Programmide sa mõtlesid see, et võrgustiku juhid ise leiavad midagi ja tutvustavad. Seda pidasid silmas. Et selle asemel võibolla võiks olla jah, näiteks selle pakiroboti tutvustamine ja selliste nutikate vahendite tutvustamine, mis igapäeva elus siis kasutatakse. Üks huvitav teema, mis mind ennast huvitab, ma ei tea, kui palju teisi on, aga kui toote arenduse vallas väike tutvustus oleks. Ja toote välja töötamine, üks ta puha, kas seda teeb siis see sama Starship Technologies või tuleb TTÜ-st, keegi 20 minutit räägib natuke, võibolla neid etappe või ma ei tea, kas see oleks huvi pakku? Jah. Et saab põhimõtteliselt nagu siduda üks ta puha, mis nii-öelda siis selle projekti tööga või roboti välja töötamisega, et kuidas ta alguses kokku panna ja kuidas seda kavandad ja kuidas seda lastele seletada ja võibolla ka mingid lihtsamad dokumenteerimise viisid. Ja siis meil on need Raspberry Piisid ka koolis, aga et mida ägedad nende Raspberry Piidega teha ei saaks. Et meil on nüüd nimi meelde. Kalle Kebinau oli tema nimi äkki, kes ise teeb igasugu lahedad asja selle Raspberry Piiga. Kui rääkis, et kanakaamera, et tal on kaamera kanalasse, siis õhtul vaatab, kas kõik kanad ikka jõudsid sinna kanalasse. Ja, et no, mingid lihtsalt huvitavad Raspberry Piiga tehtud asju näiteks, et mida saaks õpilastega ka teha. No, et saada ise ideid, et mõtlesin Raspberry Piim seisab seal riiuli peal ja ma ei teagi, mis taga nüüd asja teha. Ja tegelikult teeb ka nüüd sügiseks Indrek Prift seda Raspberry Pi materjale erinevate moodulite kasutamise kohta, et ma ei ole seda materjali veel näinud, kuna tema see õppematerjalide valmimine lükkus natukene edasi sügise poole, et tema oleks ka variantina, keda just Raspberry Pi poole pealt kutsuda. Aga ma panin selle Kalle Kebanau ka kirja. Ja Kalle töötab meie koolis. Ja Raspberry Piisid meie füüsikõpetaja kasutab ka täiesti oma füüsikatunnis. Ja järgmisel aastal füüsika. Ja lubas teha ka huviringi Raspberry Piidega. Programmeerimist küll. Mind isiklikult see väga huvitav. Ja sest eelmine suvi meil Maria tegi hästi üks algelise lihtsa selle Raspberry Pi sessiooni oli suvekoolis. Aga kas on veel mõtteid? Ja kui me Portugalis olime, siis need, kellega mina ühes lavas olin, siis nemad rääksid, kuidas nemad ikka Arduinoga kõike teevad. Ja tõsiteks on odav ja kiitsid mulle Arduinot ikka. Sellega pole mina koolis midagi teinud. Ma tean, et Urma kutsehariduskeskus seal tegeletakse. Aga no, see oleks ka võibolla üks mõte. No panen järjest kirja nii, et fakt on see, et kõike me nagu sinna kahele päevale ei pressi on, et siis tuleks mingid valikud teha. Et, Aga võibolla mingil järgmisel korral.
Meil on ka veel talveseminariks äkki juba siit mõtteid, et neid sai siin juba oma jagu kirja pandud. Et, aga veel, kas on kellegi mõni mõte veel, mis on jäänud ütlemata, et mis võiks ka suvekoolis olla? Et kui meil nagu rohkem praegu ideid ei tule, et loomulikult kui kellegi veel tekib midagi, võib mulle kirjutada nagu alati, et ma hakkan neid, mis me praegu siin kirja panime vaikselt uurima ja vaatama. Võibolla ma isegi teeks selle suvekooli kava, paneks kuhugi Google Docsi ja jagaks ja oleks tekiks mingi elavam dokument sealt ja sealt saab ka juba kommenteerida ja kaasa mõelda. Et kui kellegil tekib ka mõni esine ja ettepanek, kes võiks tulla või veel mõni huvitav mõte, et siis saab sinna dokumenti juba kommenteerida ja kirjutada. Et nagu ma ütlesin, siis see on teie suvekool, et see, mida te ise sinna tahate, seda me sinna planeerime. Et nii ta võiks nagu sündida. Aga minu poolt oleks kõik, et kas kellegil on veel midagi küsida? Et kui kellegi midagi küsida enam ei ole, siis aitäh teile kõigile, kes pidasid vastu kella 7 täpselt peaaegu kohe, et osalesite ja andsite siis ka võrgustiku juhtidele, et te andsite ülevaate oma poolast tegemistest. Ma tean, et seda seminaari vist ka salvestati, jah, vist salvestati, et seda linki ma saan ka teiega jagada. Ja igatahes, kui me nüüd varem ei kohtu, enamusega vist me kohtume juba sellel kolmapäeval. Ja kui palju teis seal koolirobootika konverentsil Mektoris olete osalemas ja tulemas, et ma ise olen ka seal olemas. Et siis osadega näeme juba peagi. Aga kellega ei näe, siis ilusat kena suve teile. Loodetavasti, et läheb uuesti nüüd soojaks. Ja puhake siis, et siis augustis jälle uue innuga edasi, et ilusat õhtut teile. Ja õhtut, aitäh!